Poštovani gledalci, dobrodošli u ekskluzivnu, ali također, da tako kažemo, i neoficijalno posljednju epizodu Kafice sa Marijom. Last but definitely not least. Ovo je nekako jubilarna epizoda, zato što je moj današnji gost neko iz čije sam knjige pročitala da postoji izraz, naravno psihodelija koju smo svi znali, ali je nastao od riječi psihodelon, što bi značilo otprilike razotkrivanje duše. Ja sam se pitala dok sam slušala Kavinskog na prozoru da li osoba može biti naš psihodelon, a kako je razgovor, kako je intervju, samo razgovor između dvoje ljudi, to ćemo sada saznati. Od novinara, voditelja, istraživača, od onog tipa kom na Wikipediji piše da je pseudo... Kako piše, Krašimire? Pseudo? Ne znam kako piše, ali obično se, kako se u zadnjih 20 godina za ovo što se sad spustilo na cijeli svijet, u stvari koristila podjela kada dođu znanstveni podaci, mada pribavljeni znanstvenim načinima koji se ne uklapaju u paradigmu, onda su postojale skupine koje su to etiketirale kao pseudoznanost. Pa možda je to. Moj zadatak je da danas otkrijem da li je to pseudo i zašto nije ili zašto jeste. Moj današnji gost je Krešimir Mišak, koji je napisao knjigu o kojoj ćemo danas govoriti, Smrt transhumanizmu i sloboda narodu. Inače, svima preporučujem. Neko čije sam ja emisije gledala kad sam bila mala i do dan danas. I čast mi je što ste moj gost danas. Dobrodošli, kako ste? Pa dobro sam, hvala. Ovo je bila potpuno nespretna najava jer ja nisam... Nije bilo jako dobro, moram reći bilo jako dobro. Kao promatrač sa strane. Da. Dragi gledalci, ja u svim intervjuima sam ostajala bez pitanja. Onda sam izmišljala razne stvari. Onda sam konačno odlučila da danas to bude prava jedna kafa. Da popijemo jednu kafu. Onako spontano. A šta će tu kad se ne može pušiti u knjižari? Da. Dobro, ajde, pićemo kavu na taštu. Ovako, nekako nešto što mi je odmah upalo u oči kad sam ja čitala knjigu jeste bio pojam eugenika. Ja sam se zapitala, izgooglajte što znači eugenika. Ja sam se zapitala da li je ovo sve što se dešava sa koronom i sve što se dešava sa Pfizerom i sve što se dešava globalno, da li je to neki novi vid eugenike? Jer vi ste to pisali 2019. godine i ne znam koliko se to, ta pretpostavka sad moja, koliko je validna. Pa, odgovori na pitanja ovog tipa nužno zahtijevaju malo tumačenje. Jer to sad više današnje teme sadržavaju u sebi neke sadržaje, kao što si sama rekla, koje se moraju rastumačiti ili čak povijesno sagledati. Znači u ovom prvom poglavlju knjige koje se bavi akademskim dosezima ideologije transhumanizma, znači ono je napisano na temelju doktorskih dizertacija, diplomskih radova koji su se potrudili navesti povijest te ideologije. U stvari se vidi da su eugeničari i transhumanisti isto. Sad već imamo dva pojma koja mnogi uopće ne znaju što znači. A možemo li objasniti gledalcima šta je eugenika? Možemo, da. Jer su lijeni da googlaju. Može. Radi se o tome da su recimo početkom 20. stoljeća se pojavile ideje prvo u američkoj onoj bijeloj vladajućoj kasti, WASP. Kasnije su se preselile u Njemačku pa su ti dečki preci, znači djed Georgea Busha i zapravo preci iste onih ljudi koji su u kasnih godina bili ta ista elita i davali predsjednike, su svi se oduševljavali idejom da se ljudski rod poboljša, znači uvijek kolektivistički, na razini ne pojedinca nego cjeline, tako što će se odstraniti svi nepoćudni elementi ili neke anomalije. I zato su 30. godina skoro sve zemlje svijeta, tako i tadašnje Jugoslavije, imale eugeničke zakone. I to je vrlo fašistički. Pa fašizam, pa eugenika jest u principu... To je bila doslovno kastracija ljudi koji nisu podobni. Svaki kolektivistički napor, sve ove stvari o kojima priča, znači fašizam, nacionalsocijalizam, komunizam, oni su svi kolektivistički. I oni svi zapravo pojedinca stavljaju ispod kolektiva. I ti eugeničari su u nekim zemljama doslovce ubijali mentalno retardirane, u nekim drugima su lobotomizirali, u nekim trećima možda nisu ubijali, ali bi ih kastrirali. Sve sa idejom da se, uz pretpostavku da se neka loša osobina ne prosljeđuje dalje u društvu, sa idejom da će možda ti ljudi imati djecu koja će onda biti ista takva, pa da društvo bude bolje. To je naravno totalno ono kao prvo oduhovljena i apsurdna pomisao, jer ti niti znaš zašto je netko tu, niti znaš zbog čega je neki defekt tu, ako ćemo baš pravo, a s treće strane, ko si ti uopće da sudiš o životu koji se zapravo prije svega odvija. U smislu ljudske svrhe. Pa ne samo svrhe, nego i odnosa sa drugim ljudima. I sad šta ćeš ti nekim roditeljima odrediti da ćeš ti ubiti njihovo dijete, zato jer je se po tvojim kriterijima ono mentalno retardirano. Šta to tebe briga? Šta to tebe uopće briga da ti poboljšavaš čovječanstvo? A zašto se to dešavalo? Što ih je bilo briga? Drugim riječima, ovaj put razmišljam
razmišljanja. Ovo tu su stvari vrata da si svako krene tim razmišljanjem, jer ćeš se prije ili kasnije zapitati zašto su na vlasti nekrofili, ljubitelji smrti. Prije ili kasnije ćeš uočiti da je tehnologija održivog razvoja koja se temelji na ravnoteži zapravo ideologija smrti, jer smrt je ravnoteža, život je dinamička neravnoteža i tako. Ali da se vratim na ovo prethodno pitanje koje je tek započeto u stvari, odnosno odgovor. Ti eugeničari 30. godina na raspolaganju su imali samo primitivne metode. Nožić i takve stvari. Operacije, ubijanje i slično. Naravno, kada je kasnije se razvila genetika, onda je genetika u sebi sadržavala puno toga. Zapravo se može reći da je genetika neki, uvjetno rečeno, čak i nasljednik eugenike u određenom smislu, ne sad kao cijelo područje. Odjednom su ti isti eugeničari, kao prvo, prestali su koristiti taj naziv jer je postao jako nepopularan, Treći Reich ga je učinio nepopularnim. Makar su se američka elita divila, oni su govorili među sobom, vidite, Njemci to rade, a mi samo pričamo. Tako da oni su bili zapravo oduševljeni pobornici toga. Onda je došla genetika gdje se zapravo moglo razmišljati o poboljšanju ljudskog roda time što bi se interveniralo u gene, možda čak odmah prije rođenja. Što već vlada nezdrav, kako jedan autor rekao, nezdrav interes ljudi u Silicijskoj dolini da si svoju djecu kao poboljšavaju. To je još sad u povojima, još se ne zna kako. Ja osobno mislim da je nemoguće s obzirom na to da 23.000 gena ne može definirati cijelog čovjeka, ali tako oni razmišljaju. I sada se na tu tehnologiju geničku naslonio zapravo transhumanizam. Ideja poboljšavanja osobina, dakle neuroznanost koja bi se bavila mozgom, genetika koja bi se bavila genetskim inženjeringom, nanotehnologija i informatičko-komunikacijske tehnologije, ta 4 stupa, koja se često i kraticom opisuju, predstavljaju zapravo srž znanstvenog temelja eugenike. Kao što se vidi, ovdje se gledaju mehanički dijelovi usput, pa onda kad se to sve spoji na hrpu, šta imamo. Tako da u stvari eugenika je zapravo samo ranija faza transhumanizma. Transhumanizam je naprednija faza, a jedno i drugo imaju osobinu da razmišljaju o poboljšanju kolektiva, na razini kolektiva. To znači da se pojedincu tu ne piše dobro i naravno da su prvi na udaru možda nekakvi mentalno retardirani ili hendikepirani ljudi po tim kriterijima zdravstvenih standarda, ali koji korak kasnije će se ti standardi proširiti na sve druge ljude. Zato jer je očigledno da će ova diktatura budućnosti dolaziti kroz zdravstvene parametre i svjetsku zdravstvenu organizaciju i to na način da će se uprosječivati vrijednosti. To se recimo već danas radi. Ti uzmeš prosječne vrijednosti raznih ljudi. Znači ovo je vrijednost nečega, bilo čega. Neke bolesti, osobine, količine, ne znam, kalcija u kostima, bilo čega. I ljudi obično neki imaju više, neki imaju manje, neki srednje i tako dalje. Kada se ti svi pikovi zbroje, dobije se jedan standard, prosjek. Taj prosjek zapravo ne govori ništa ni o kom čovjeku, ali ipak se ti prosjeci danas koriste za nametanje ljudima šta je norma u zdravlju. Pa je tako jedan čovjek rekao da je u Australiji bio zdrav, a u Engleskoj bio bolestan. Zato jer su u tabelama bili drugčiji parametri procjene bolesti ili ne bolesti. Ili recimo kao što danas mnoge starije žene dođu pa kao imamo kako se zove, osteoporozu. I ovo kosti ovo. Čekaj malo. Naravno da imaš sa 60 godina osteoporozu ako su u tabeli pod normalu stavljeni parametri koji ima neka djevojka od 25 godina. Ali s obzirom da kosti ovako i onako postaju krhke s vremenom, ti bi trebao imati zapravo mjerilo za svaku dob, posebno ako uopće želiš tako ići uprosječivati. Tako da iza svega toga se krije, sad, pitanje od kuda ta ideologija kreće i zašto ona postoji. To je sad u stvari jedno dubinsko pitanje koje se meni isto počelo otkrivati tek 3 mjeseca nakon ove knjige. Jer ova knjiga je ili najbrže zastarjela knjiga u povijesti ili najavangardnija knjiga u povijesti. Zato jer ima one još momente na koje se danas premalo obraća pažnju u ovoj općoj panici, a to je promjena paradigme koja također se zbiva i točno u istom razdoblju početkom 21. stoljeća. Znači ja mislim da postoje neki podzemni tokovi koje mi ne razumijemo, koji utječu na razvoj i pad ljudske svijesti i generalno razvoja društva i da ih neko hakira. Drugim riječima, kad velimo eugenika i transhumanizam, mi to možemo gledati onako pojednostavljeno tehnički, eugeničari hoće poubijati ljude koje smatraju da ne pridonosi ljudskom rodu kao cijelina. Naravno, nikad sami sebe. Oni mogu biti koliko god hoćeš defektni, ali ne. Tako da se vidi, ja bi čak i vjerovao tim ljudima da su oni vjerodostojni. Pa da oni to naprave i sebi ili svom bratiću, rođaku, ali naravno da to nikad nije tako. Drugim riječima, to je obično sve obična namuljaža. I sad se tu svaki čovjek može zapitati, ovo vrijeme je jako pogodno, kako svakih 2 mjeseca donosi ovu novu evoluciju tog cijelog modela, da se zapita što to u stvari jest, koja je ideologija iza toga, koja je filozofija, otkuda zapravo ta inverzija u društvu. Znači danas sve što se nudi u društvu je inverzija. Evo u sljedećoj knjizi koju pišem, to jest pišem je na dnevničkoj razini, svakih 2 mjeseca zapišem sve što sam doživio, što se dogodilo. Zapravo pišem po ulici dok hodam, da imam okus, boju i miris. Ta eugenika i transhumanizam prije svega je važno uočiti ne njih kao nekakve zle pojave, pa sad oni nekom žele nešto zlo. Tu se u korijenu ne radi o zlu,
nego se radi o jednom sasvim drugom modelu razmišljanja koji razmišlja kolektivistički. Znači, ako ti brineš za čovječanstvo kao pojam, a čovječanstvo, oni kažu da ljudi ima na svijetu 2 milijarde ili 5 ili 7, za mene je to apstraktna brojka. Mogli su reći da ih ima 20. Kako bi ja to mogu izbrojati? I sada ljudi moraju u svakodnevnom životu se odricati stvari za dobrobit fiktivnog čovječanstva. Dok je zapravo čovječanstvo svakog pojedinog čovjeka, onih 100-tinjak ljudi ili 1000 koje upozna tijekom života i gdje se zbivaju njegovi odnosi. I sad se događa situacija dok kroz neke statističke norme na razini čovječanstva, plus nekakve još izmišljotine, kao recimo globalno zatopljenje, se ljudima, pojedincima uskraćuju slobode, odnosi s drugim ljudima i tako. Po raznim kriterijima, ali uvijek je borba, bitka za čovječanstvo. Ja osobno mislim da čovjek ne bi trebao uopće mariti za čovječanstvo na takav način, zato jer on bi trebao mariti za svoje unutarnje stanje, za odnose sa svojim ljudima, za svoju organsku zajednicu dokle ima dohvata, a ostalo je prepušteno sudbini slučaju ili utjecaju valova. Ako ti želiš brinuti za čovječanstvo, onda to znači da ti moraš sve normirati, staviti u tabele i svako ko se ne uklapa u tu tabelu, isključiti. Što znači, se dešava? Pa naravno da se dešava i sad se to, zato se događa, to se već dugo dešava, društvo je mehanizam za to. Ali se sad događa doslovce i to znači da onaj koji se ne uklapa u proklamirani statistički standard koji je netko zamislio da je bolji za svijet kao cjelinu, i to tako da transhumanizam i eugenika u stvari u srži su potpuno ista filozofija, a ona se zapravo može svesti. To bi ja možda nadogradio sve dosadašnje ideje, mislim one su to sadržavale, ali trebalo bi to istaknuti. Znači, kada ideš poboljšavati kolektiv sa idejom da je on zapravo, kako bi rekao, kao neko zasebno biće koje ćeš ti poboljšati. Evo, daću ti primjer. Ti recimo dobiš gangrenu ruke. I naravno da će sad liječnik ti odrezati tu ruku da ne bi se ti zarazila cijela gangrenom i umrla. A sad zamislimo da si ti čovječanstvo. I sad se navodno čovječanstvo nešto razboli i neko čovječanstvo odreže ruku. Ta ruka je možda milijarde ljudi. Znači, ako razmišljaš na razini kolektiva, ti brineš za kolektiv. Evo, najbolji primjer koji mi je nedavno tek pao na pamet, kad ljudi pričaju o transhumanizmu, pa šta je to? Pa evo, ljudi su rezultat transbakterizma. Naše su bakterijice nekad davno veselo plesale, puzale, gledale, slušale. I onda je neko od njih jednom rekao, hoćete li možda da možete igrati nogomet, letjeti zrakom, plesati, pjevati? Oni su rekli hoćemo. I postali su dio jednog organizma koji se zove šokre. Ali sad ja mogu to raditi, a one su tek dijelić organizma u kom zapravo one umiru neprimjećene i neko nešto drugi zamjenjuje. Tako da tu je stvari imamo nekoliko podjela danas u svijetu. Jedna je individua, dakle individualac i zajednica je jedan parametar ljudski, a atomizirani pojedinac spram kolektiva umrežen preko zajedničkih centra i mreža je drugi tip. Druga, kako se zove, mogućnost. Znači, na taj način možemo u stvari promatrati kako se događa nešto. Ja sam čak smislio jednu kraticu, to nije u ovoj knjizi. Naziv, ti trebaš imati ime. Ime za stvari, jer inače nećeš razumjeti što se događa. Recimo, transhumanizam je ideologija. To nije pojam koji je neko skovao da bi nešto objasnio, nego doista postoje transhumanističke deklaracije koje kažu da se bore za prava ljudi, biljaka, životinja i umjetnih inteligencija. I sada kada ti pogledaš taj transhumanizam iz te perspektive, to je još uvijek tek ideologija i filozofija. Možda čak i sama propagandni trigger radi neke puno više razine. Jer šta mi znamo zapravo o tome što je čovjek, tko je čovjek, kako sve, ko smo zapravo mi. Kako se zove, taj dio je... Ali uvijek kad neko kaže kosmo, meni se nekako samo s doda. Samo mi se doda s. To je po onoj seriji koja je nekad bila, misliš Komo ili Kosmos? Ne, Kosmos. Pa to je bila ona serija, mislim, prije 15 godina u Novom Sadu. Ne znam zato, ali kao mislim, kao svi smo mi neka jedna žena vodila emisiju Kosmos i to. Da, pa tako. Ali ovdje se ne radi o tom, to je apstraktno Kosmos. Pustimo mi te bajke. Dobro. Ovdje se radi o tome što je tvoje individualno iskustvo tko si. Evo, ja ću ti bolje stvar reći. Ne Kosmos, nego recimo postoji jedan autor, filozof Douglas Harding se zvao. Umro je u 90. nekoj prije možda 10 godina. Proslavio se 60-ih jer je napisao knjigu Čovjek bez glave. On je shvatio da nema glavu. A i ti recimo nemaš glavu. Ako sad malo bolje pogledaš, ti svoju glavu ne vidiš. Probaj si pogledat glavu. Pa dobro, sve je solipsizam, ne vidim ni vas. Ja vas vidim ovdje. Oprosti, ali ja trenutno tvoju glavu vrlo jasno vidim. Pa vidim ja vašu, ali svoju ne vidiš. O tom se radi. Znači, ja sad zapravo imam tvoju glavu. Onda su mu rekla šta je s nosom? Ili pa nos raste tu negdje iz prostora. Da. I tak. Samo hoću reći da su to trikovi percepcije, da vidiš kako nije baš tako apsolutno ono što ti misliš da je. Ja recimo, gledajući tebe, meni ne pada na pamet da ti nikad nisi vidjela svoju glavu. Zato jer ja vidim normalno. Dobro. Pa nisi nikad vidjela. Mogla si možda u gledalu vidjeti. Ili si možda mogla pitati, ali to je moglo biti neki tepih neka. A zapravo nemaš direktno iskustvo. Znači, ja pričam o direktnom iskustvu ko sam ja. Ja se bojim, tko se boji, ja se bojim. Tko sam ja?
I sad ti ako pokušaš potražiti sebe po tijelu, ti ćeš vidjeti da to ja nikada ne možeš naći. Znači to je zapravo centar sve mistike u povijesti na svijetu tko sam ja. I svih religija, prepoznavale one to ili ne prepoznavale. Drugim riječima, to je nešto s čim se transhumanizam uopće ne zamara. I zato sam smislio jednu kraticu da bi objasnio društveni proces. Ona se glasi TTT. Znači, transhumanistički tehnološki totalitarizam. On je kao prvo transhumanistički, tehnološki, to je važno napomenuti. Jer kad veliš transhumanizam, on u svojoj definiciji zapravo sadrži poboljšavanje čovjeka, nadogradnju, da čovjek bude više nego čovjek. Očigledno da je to odmah problematično pitanje, jer ako ne znaš ko je čovjek, za početak kako ćeš ga poboljšavati, nešto ćeš pogriješiti. Ali važno je reći, kako ja moj prijatelj, mistik i odvjetnik koji ima 70 godina sad već i znatno životno iskustvo, skovao izraz organski transhumanizam, da bismo razlikovali tehnološki transhumanizam od onog što je nama, ljudima, nekako urođeno. Jer mi svi želimo nadići ljudska ograničenja. Ali kako se to radi? Kroz vježbu. Kroz stvaranje navika. Znači, jedan maratonac koji može trčati brže nego što ikad iko trčao maraton je svakako nadmašio ljudska ograničenja. Ali ga nadmašio vježbom, izgradio time sebe, ušao je dublje, svašta mu se dogodilo pozitivnog, dok tehnološki transhumanizam isključivo će ti nadograditi stroj bez tvoje vlastite nadogradnje i to stroj za neku funkciju. Ruka za ovo, oko za ovo, to je ovaj vanjski kiborški dio koji ja poštujem, zato jer on poboljšava nekakve dijelove tijela pa čovjek omogućava nekakav bolji život, ali upravo ideja je da će čovjeka se učitati na temelju ideje da je čovjek njegova ideja. I naravno TTT, transhumanistički tehnološki totalitarizam, jer očigledno da ovo što se tu događa oko nas u mnogim aspektima ima zapravo puno vidova totalitarizma, samo što ovaj put ne dolazi onako da bi ga ti vidio. Ali i kad je dolazio da bi ga ti vidio Johnom, kao u vrijeme militarističkih skupina i tako dalje, uvijek je u pratnji išla ideologija koju su mnogi povjerovali. Još puno godina poslije Staljinove smrti, mnogi, čak i oni koji su završili u Gulagu zbog njega, su govorili da je Stalin znao šta radi. Tako da ideologija je uvijek prisutna i prava ideologija je ono koju čovjek ne prepoznaje kao ideologiju. Apsolutno. I sad mi je palo nešto na pamet kad ste rekli to neprepoznatljivo, nešto tiho, nešto onako što prolazi ispod radara. Moja neka teorija zapravo, a povezano je sa vašom knjigom, jeste da sve što se dešava trenutno zapravo utiče na jednu jedinu stvar, a to je uništavanje osnovne jedinice i ćelije društva, što je porodica zapravo. Pa postoji li neki način, to je neka povezanost svega što nam se dešava, budućeg eventualnog transhumanizma, momenata transrodne ideologije, sa svime što bi uništilo na kraju tu jednu ćeliju društva? Pa ovako, ajmo malo opet šire. Dakle, ova tema zahtijeva, ona na razinama donjem izgleda na jedan način. Zahtijeva da ti dugo buljiš u nju. Kad dugo buljiš u nju, s vremenom ti stvari postaju čišće. Dakle, ajmo probati cijelu ovu priču o transhumanizmu i razvoju društva svesti na puku geometriju. Dobro. Čista geometrija. Znači, ti ćeš vidjeti i onda ćemo doći do obitelji. I do ovog sustava koji zapravo nju ukida i zašto je ukida. Da se ne bi mislilo... A ipak je ukida. Naravno da je ukida. To me interesuje, to me jako zanima. On je ukida zato jer obitelj jednostavno nije ista geometrija kao taj sustav. Znači imamo dva principa s kojima smo recimo u životu suočeni ili koje možemo vidjeti. Jedan princip je ovaj organski i ako pogledamo svu prirodu, sve oko nas, znači sva stabla, sve rijeke, svaki pojedini plan, omjer tvojih otkucaja srca, omjer tvojih otkucaja alveola, promjer DNK, ti ćeš vidjeti da se apsolutno svuda odražava zlatni rez, fraktalna geometrija, Fibonacci, kako god mi zvali tu fraktalnu geometriju, on ima razne izraze, ali ne mogu sad ulaziti u to jer dok se objasni zlatni rez nije komplicirano, ali... Uglavnom, to je jedan, sve se svodi na jedan znači, odnos koji se ponavlja na raznim skalama veličine. I ti ćeš vidjeti zapravo, kada pogledaš krvotok, kada pogledaš stabla ili bilo gdje drugdje, da se u prirodi u stvari granaju. Da. I to skalirano. Imaš deblo, pa nemaš puno postupnih grana, pa malo tanje grane, pa još tanje, a svaka nalikuje cijelini. I uvijek je ono ovako u Fibonacci. One su sve iste. Nije nužno Fibonacci. Važno je da taj Fibonacci je samo niz koji ti također ukazuje na zlatni rez, jer podijeljeni brojke Fibonaccievog niza daju zlatni rez. Znači ako ti imaš svoj omjer DNK 21 prema 34, podijeljen je opet zlatni rez. On je skriven na različite načine. Ali dovoljno je znati da sve što vidimo od galaksije do zadnje stanice u sebi ima na neki način taj kod. Taj kod je veliki problem za strojnu inteligenciju jer se temelji na iracionalnim brojevima. Ne iracionalnim brojevima, nego nedovršenim ovim decimalnim brojevima. Kada stroj treba napraviti ovakav potez rukom koji svaki čovjek lako napravi. Ja znam ljude koji su htjeli Fibonaccijevu konstruirati recimo Fibonaccija u nekakvom
predmetu, on mora raditi puno malih kuteva i falsificirati. Znači, to je nešto što je potpuno drugačije ustrojene inteligencije. To je nešto u čemu je zapravo sve isto različito. Uzmeš 10 hrastova, svaki klinac će vidjeti to je 10 hrastova. Svaki stroj će imati velikih problema za izračunati kuteve jer nijedan list nije isti, ali su svi analogijom isti. Znači, to je nešto što čak nadilazi računalni ovaj moment, ovo što se lažno zove umjetnom inteligencijom. U isto vrijeme, znači sad tu imamo fraktalnu strukturu kao obitelj. Zašto je fraktalna? Zato jer svaki dijelić sadrži cjelinu. Ti si u isto vrijeme bila mala beba, sad si koliko već imaš godina, pa ćeš biti s 50 godina nešto drugo, sa 70 ćeš biti baka, bit ćeš baka, roditelj, dijete. Sve ćeš ti biti u svom životu ti sama. S druge strane, obitelj je kao nekakva organska stanica mozga ili neuron. Oko jezgre koja je plus i minus, znači govorim fizikalno, spolovi, nastaju nekakva mala djeca koja onda se zapravo šire na neke rođake, bratiće, tu su neki drugi nukleosi i ti zapravo vidiš jednu organsku povezanost. Pa nije opet grananje? Je, grananje. Zato ti kažem, znači obitelj u sebi inherentno je tako fraktalno i grana se. Dok recimo ovaj sustav transhumanistički, on puno više nalikuje vojsci. Znači on je postavljen sustav u kojem ti zapravo puniš pozicije koje postoje, kao u vojsci. Ti u vojsci, kak se zove, dođeš na neku poziciju, animiraš je kad više nisi potreban, dolaziš ili u korporacijama i drugdje. Taj sustav ima zadane, recimo kod ljudi je sve fluidno. Ti možda jesi dijete, ali kad prestaješ biti dijete? Ti si roditelj, ali kad prestaješ biti dijete svom roditelju? Ti si baka, ali možda si dijete svoje prabake, a u isto vrijeme si baka unuku. Razumiješ, stvar je kompleksna. Televizor prezenta. A kak se zove, u ovom slučaju mi imamo jednu geometriju koja puno više nalikuje košnici. Znači, s jedne strane, ovaj ljudski način i način ptica i tako dalje, u temeljnom aspektu prokreacije, a svaki sustav živući brine za prokreaciju, pa tako i transhumanistički, u tom temelju prokreacije se nalazi plus i minus, spolovi. Sad mi u prirodi imamo i druge načine prokreacije, to su kolektivistički. Znači, termitnjaci, košnice, na kraju krajeva i ribe koje samo ispuste svoju ikru i svi ti koji zapravo idu na masovku. Bace puno, pa šta bude. Kad gledamo baš sustav tih kolektivnih kukaca, mi ćemo vidjeti da uvijek u sredini jedno i da se onda radi nadzirani sustav. Koliko trebam radilica, koliko trebam čuvara, koliko trebam vojnika. Tako funkcioniraju mravinjaci i pčelinjaci. Znači, to dosta nalikuje zamišljeno budućem transhumanističkom idealu društva. Koliko trebamo profesora? Samo 72.000 ove godine. Onda molim vas genetski prilagodite samo 72.000 ljudi da budu pametni. Koliko trebamo vozača autobusa? A treba nam 722.000. Molim vas, tako je Huxley pisao u knjizi Vrli novi svijet. Oštetite im mozak da budu sretni i glupi vozači autobusa. Ja ne mislim da su vozači autobusa glupi, ali oni tako u knjizi Vrli novi svijet razmišljaju da čovjek bude sretan s onim što radi, da nije nezadovoljan, da nije ko sad, da ima više talentiranih ljudi recimo nego što ima mjesta. Znači ti vidiš da taj transhumanistički sustav je sustav programirane jedne planske, skoro bih rekao, bioekonomije. I on kao takav, kao ta geometrija postavljenih pozicija koje onda ljudi samo eventualno po planu pune, on je geometrijski potpuno drugačiji od obitelji. Kako ti možeš zamisliti svjetski transhumanistički sustav, planski napravljen, eugeničarski, genetski inženjering i sve to, u kontekstu jedne organske fraktalne geometrije kao što je obitelj. On jednostavno ne paše unutra. I zato što se događa? Zato transhumanizam koji nije samo sveden na ovo prvo poglavlje koje se bavi tehnologijom i koje se bavi diplomskim znanstvenim radovima, ono se bavi onim gdje se transhumanizam isključivo gleda kroz znanost i kroz neku filozofiju. Ali ono što sam ja primijetio je da taj transhumanizam nužno, ako ima sve te pretpostavke, mora promijeniti društvo. Jer čovjek čini društvo i društvo je odraz čovjeka i društvo je također sastavljeno od ljudi. I zato on to i čini kroz nadzor nad energijom, pametne gradove. Viš sad su recimo u Hrvatskoj došli na vlast ljudi koji promoviraju digitalne gradove, zelene gradove, to ti je pametne gradove. Doći ćemo do toga, to je specijalna ali ono što ću kratko reći jest da se u stvari događa to čekaj, samo da ti još jednu stvar velim, jesi spomenula kako se zove, kakve veze s tim ima transrodna ideologija. Upravo ima te iste veze. Zašto? Jer vi ako trebate takav nadzirani sustav proizvodnje, znači malo da ljudi uključe maštu, jer logika jasno pokazuje kud si ide, ali ti je potrebna mašta da malo to sličiš, ti vidiš da tebi ne treba nasumična proizvodnja ljudi koji će ispasti ovakvi ili onakvi, nekih nasumičnih parova koji će se spojiti, koji će biti ovakvi ili onakvi. Tebi u stvari ne trebaju uopće spolovi. I ko želi vidjeti kako bi to izgledalo, može otići do te knjige Vrli novi svijet od Huxleya, koja doduše ne uračunava genetski inženjering, jer on to 36. kad je pisao knjigu nije znao. Dobro. Ali on je u svojoj knjizi rekao da se ljudi stvaraju epruveti. To danas sve se moguće. Embrij se oplodi pa se uzgaja i onda mu se oštećuje mozak u mjeri koliko zahtjeva njegova buduća predviđena uloga u društvu. Znači njemu je sve zacrtano za od rođenja do smrti, samo se treba ugraditi. Ako ti želiš ući u serijsku proizvodnju ljudi, da to tako nazovem,
onda tebi treba ukidanje spolova. Da bi se spolovi ukinuli, treba ti ukidanje te navike iz ljudskog društva. To je nešto nama i ugrađeno, ali i navike. Sad se vidi da postoji globalni propagandni plan u kojem se zapravo kroz male korake, za početak kroz kao, znaš, ne možeš odmah skočiti u nešto. Onda se kaže, izmislit ćemo nekakve manjine, pa ćemo sad izmisliti da imaju probleme, pa ćemo ih sad braniti, pa ćemo sad propagirati, pa ćemo sad smisliti ideologiju, pa ćemo sad to napraviti modom. Ja sam vidio, ja imam djecu u srednjoj školi. Ja sam vidio da danas 70% pripadnika je 80 LBTG pokreta, jer to, ono što su nekad bili punkeri, heavy metalci, danas su LBTG. Oni su mladi, napredni, oni počnu uzimati hormone za promjenu spolova sa 16 godina, nekad davno bi napravio irokeza, danas je promijeni spol. Većina njih uopće izvorno i po svojoj nekakvoj naravi ne bi zapravo pripadali niti lezbijkama, niti homoseksualcima, nego je to postala jedna velika moda. Klinci s 15 godina jednom shvate, joj, evo što sam nedavno doživio. Dakle, moja srednja kćer koja ima 20 godina je davala instrukcije nekom klincu koji je imao 14 godina, taman je došao u prvi srednje. Bio je lockdown, malo on bio u školi, ali prvih par mjeseci dolazio pa odlazio. I sad je on nekoj svoj poznanici nove, jer oni se još i ne poznaju. Pozvao je i obratio se u ženskom imenu. Ona mu se okrenula i rekla mu je, nemoj me zvati po ženskom imenu zato jer se ja osjećam kao muško. Pazi, to je prvi srednje. Onda on je rekao onako naivan, rekao ne razumijem kako to misliš, pa ili si muško ili si žensko, nije mu bilo jasno što ona priča. A ona mu je rekla, ako tako nastaviš disklejmat ću te na mrežama, što sam mora pitati. Šta to znači disklejmati? Pa sam shvatio da to zapravo disklejmat znači da te opanjkaju pa svi neko se neće družiti. Na drugim riječima, samo sam ovaj primjer htio dati, u kojoj mjeri je to pomodnost. Ti imaš recimo, pričali smo ljudi iz Australije koji su iz Hrvatske su selili ovdje u bijegu, znači Hrvati koji su se vratili, ili bračni par Australac, Hrvatica pa su došli ovdje. Jer u Australiji recimo jako moderan pokret Purple People. Znači ti u osnovnoj školi, srednjoj već si praktički društveno izoliran ako slučajno se ne uklapaš u transrodnu ideologiju, što očigledno pokazuje da to nije stvar demokracije, da neko treba imati više prava kojih nije imao, što ti me sad slagao. Kada taj neko ko odjednom kao dobiva taj višak prava što je njega kao mučilo, odjednom počne svima drugima nametati svoju ideologiju u kojoj više niko drugi ne smije imati nikakvo drugo mišljenje. Znači, transrodna ideologija sve skupo je jedan ogromni mentalni totalitarizam. Ništa drugo nije, a zašto je takva? Jer njena zamjena i nije poboljšavati prava manjina, omogućavati da, ne znam, ljudi koji se vole, a nisu spolno podobni, međusobno su dva muška ili ne znam, da mogu imati djecu i takve stvari u spanje. To su sve samo etape koje vode zapravo, koje mijenjaju ideju spolova i koji zapravo su dio transhumanističkog ideala koji stvara nadzirano društvo. I zato obitelj i takav sustav, kakav sam sad opisao, nadziran, jednostavno geometrijski ne ide skupa. To je kao da ja hoću uzeti ovaj krug i ugurat ga u kvadrat. Ne ide. Znači to nije ni stvar zla, niti stvar zle namjere. To je samo stvar jedne ideologije i plana koji se ostvaruje. E sad, druga je stvar što ljudi ne znaju koji je plan iza toga, pa naivno pristaju na proklamirane stvari, kao što si, a doći ćemo i vjerojatno do toga jer vidim da si tu knjigu stavila prst u knjigu, vjerojatno ćemo doći do toga da globalno zatopljenje nije zaštita okoliša, ali kako ćeš ti prodati ideju nadzora nad energijom kod svih ljudi? Ako veliš ljudi, mi ćemo vam svima nadzirati energiju i davat ćemo vam samo onoliko koliko mi procijenimo da je ima, ko će na to pristati? Ali ako to zamotaš u ideju zaštite okoliša, onda će naivan čovjek reći zato jer ne misli da ikomu može nešto raditi. Tako da to bi ti bio po prilici odgovor na pitanje zašto obitelj se ne uklapa. To je stvarno misteriozno pitanje o kojem sam dugo razmišljao. I doista se radi o geometriji dva društva. Dva sklopa gdje je u jednom je čovječanstvo kolektiv i zato mora imati nadziranu, tako se to zamišlja u kako se zove, takvim totalitarističkim sustavima. A nije to tako daleko ni bilo. Mi kad je bila Jugoslavija, svi smo bili Titovi pioniri. Znači, uvijek te, ali kako bi se reklo, totalitaristički sustav općenito to rade. Recimo u židovskim kibucima su odgajali muške i ženske kao jednospolno. Znaš unisex. Tako da totalitarizam to voli. On mi naređe da ima svu tehnologiju da može analizirati prokreaciju i tvoje gene i tvoje misli. I danas, nažalost, to ima. Danas imaš Staljina na steroidima. Staljina sa Neuralinkom od Elona Muska. Znaš kada je u kolovozu prošle godine Elon Musk predstavio Neuralink. Si čula za to? Da. Pa to ti je to. Predstavio je mnogo. Ne, ali baš je predstavio Neuralink. Ponosni svoj izum, negdje 26.8. Znači žica koja ide u glavu, direktno u mozak i tu se spaja sa prijemnikom i ti pomoću pametnog telefona si stalno na internetu. Ljudi su bili oduševljeni. Mogu li slušati glazbu direktno u glavi? Ja mislim da je South Park pravio neku... Pa gle, on je čak i Elon Musk rekao, ovo je Matrix unutar Matrixa. A kad je David Icke to isto rekao pred 10 godina, svi su rekli vidi ludog teoretičara zavjere. A sad jedan moderni, mladi, on se predstavlja kao moderan mlad, koji on ide u svemir, onako hype tip,
zapravo kad ti jednom dolazi s takvim zastrašujućim stvarima, onda golema njegova sljedba govori Elone, evo ti moj mozak i takve stvari. Ali dobro, nek svako svoje. Nek svako svoje, da, ali moramo se malo vratiti unazad, jedan korak. Pričali smo o tim manjinama koje imaju probleme i tako dalje i onda se stvara jedan oblak javnog diskursa u kom persona koja pita drugu osobu prosto šta ste vi sad, kao kao to je kao neki javni diskurs u kom se vrlo pazi šta će se reći jer se ne smije niko uvrijediti i onda ljudi hodaju kao po jajima. A ja mislim da je taj javni diskurs otprilike manjak zdravog razuma, ta terminološka korektnost, politička korektnost i sve ostale korektnosti. Tako da me interesuje više u smjeru brainwasha. Zašto imamo te momente feminizma četvrtog vala? Nisam planirala doći do ovoga sad, ali da. Feminizma četvrtog vala, problema koji ne postoje. Kako se to upravlja mozgom ljudi? Jer sve je kao neka pozornica, neko režira, neko glumi, neko gleda. Ta tema političke korektnosti i svega toga postoji recept kako se to radi. Institut Tavistock je jedan institut u Engleskoj koji se time bavio. Još poslije Prvog svjetskog rata prvi je počeo proučavati posttraumatske poremećaje s kojima su vojnici dolazili i druge stvari. Šok terapije, iz njih je svašta naučio i počeo ih koristiti. I on ti ovako opisao, to piše u mojim prethodnim knjigama, jer ako ova knjiga je pokušala, makar je opširna, 100 više sažeti. A u nekim prethodnima su se neke teme od tih raspravljale, društveno recimo inženjering. Znači, kako se radi društveni inženjering? Tako su oni to rekli. Rekli su ovako. Vi morate prvo, zamislimo društvo koje je jednu cjelinu. U tom društvu mi svi smo pripadnici različitih manjina. Znači, ja sam u isto vrijeme pripadnik biciklističke manjine, ali sam i pripadnik zagrebačke manjine na razini Hrvatske, ili Kinezi su pripadnici kineske manjine na razini svijeta. Ljudi koji su jedriličari su pripadnici te manjine na razini jedrenja. Netko tko je, ne znam, homoseksualac, on je pripadnik seksualne manjine. Znači, postoje razni tipovi manjina i svi smo mi dio različitih manjina. I onda su oni ovako rekli. Znači, svaki čovjek u sebi sadrži zapravo, ajmo reći, puno manjina ili skoro sve. Cilj je jednu od tih osobina definirati kao manjinu. To je recimo kod ja sad definiram da će manjina biti svi ljudi koji imaju šiljaste uši. I sad jednom, bez obzira što jedan sa šiljastim ušima je smetlar, drugi je profesor, treći je atletičar, jedan je visok, jedan je nizak, jedan je crni, jedan je žut. Svi su oni ljudi sa dugim ušima. Znači oni postaju manjina. I uopće nema veze što su međusobno potpuno različiti i uopće nema veze što svaki od njih je pripadnik mnogih drugih manjina. Jer recimo možda je on od njih profesor. Profesor je isto manjina, recimo. Ne? Da. I kako se ukupnoj populaciji. I sad šta se događa? Onda su oni ovako rekli. Onda se jedna manjina, dakle jedna osobina se proglasi manjinom i onda se između te manjine i ostatka počne stvarati sukob. I na taj način... To je ono zavadi pa vladaj. Da, ili zavadi pa profure negdje svoju veću ideju koju hoćeš. I u stvari to lažno stvaranje manjine, što je zapravo praktični program. Neko je jednog dana rekao to će biti manjina, a ne ništa drugo. Moglo je biti nešto drugo manjina. Mi danas bi mogli u nekom SF-u živjeti u nekom drugom totalitarističkom društvu gdje bi neko rekao manjina su svi, ne znam, koji imaju noge jer smo izmislili lebdjelicu koju svi moraju imati. Bez veze govorim. Ali što se sad događa? To, kak se zove, ti sad ta manjina odjednom ulazi u sukob sa većinom. Što zapravo znači da svaki čovjek pojedinac ulazi u sukob sam sa sobom. Jer mi smo svi cjelina i kad neko jedan dio nas proglasi manjinom, mi promatramo stvari fraktalno. Znači, kroz taj sukob gdje se onda pokušava umjetno napraviti nešto nemoguće, da se normira stvari za toliko različitih ljudi i da se postavi norma koja će za njih vrijediti, a te manjine su uvijek neki mali postotak ljudi, odjednom na neki čudan način neke norme koje su navodno trebale tu manjinu izmišljenu od nečeg spasiti, se počne primjenjivati na cijelo društvo. Naravno, zato je u početku odabrano koja manjina je za što, ovisno o tome u kome smjeru želiš društvo mijenjati. I onda naravno dolaze tu te korisne budale. To su svi ti ljudi koji su uglavnom fanatični, znači slijednici tih ideologija. Koji misle da rade pravu stvar. Ali problem je u tome što oni to rade fanatično i isključivo. Oni nijedne sekunde ne zastanu. Znači, bilo bi prava stvar, sustav bi se zaustavio kad bi ljudi prestali sudjelovati. Znači, postoji neka akcija, nemoj biti aktivist, nemoj se angažirati. Zato jer to ne znači da ja kažem treba sve prepustiti sebi. Ja dapače, mislim da treba u svakodnevnom životu raditi autentično u skladu sa onim što čovjek misli. A nemoj postati aktivist velikih pokreta, jer ne znaš ni ko ih je napravio, ni kako ih je napravio, ni zašto, ni šta hoće od tebe. I onda ćeš se ti naći u situaciji da ko budala ruši spomenike po Americi i naravno, šta će se dogoditi? Postaćeš sve agresivniji i sve ono što fanatizam radi, jer to se zapravo radi onda o programiranju fanatika. Nisu svi oni takvi.
Znači, u svakom pokretu ti se zapravo, recimo, u vrijeme nacizma, danas ne smijemo to reći kao, ali ti si imao dobronamjernih mladih nacista. Ljudi klinaca od 18 godina kad su se uključili u SS Jugend, evo ja sam čitao o tome jedan zanimljiv dijalog u knjizi Karla Steinera, 7000 dana u Sibiru. Čovjek završi, komunista austrijski, dođe u Sovjetski savez, završi u Gulagu, 20 godina. I oni tamo dugo i gleda kako dolaze novi zatvorenici. I poslije Drugog svjetskog rata su počeli dolaziti njemački zarobljenici. Jedan mladi SS-ovac je recimo bio u tim logoru i on se jako s njim sprijateljilo. I bio je vladao je nepisani zakon u logoru da se nikog u Gulagu, da se nikog ne pita zašto je tu, da nema ideoloških rasprava. Svi su isto nevolji. Jer kojiš, jedan je bio bivši komunistički dužnosnik, drugi je bio nešto treće, ali ova dvojica su se ipak toliko sprijateljila da je on na kraju naš taj Karl Steiner, austrijski komunist, pitao tog svog novog prijatelja, mladića SS-ovca, pitao me, čuj, pa nije mi jasno, evo da te pitam, kako je moguće, vidim te krasan si dečko, dobar, ispravan, kako je moguće da se učlani u SS, radio te genocide po Ukrajini, sve to što je bilo, A on me rekao, a gledaj, ja kad sam se učlanio u SS, ja nisam kao prvo ni znao da će se raditi ikakvi genocidi, ja sam htio napraviti najbolje što sam mogao kući za svoju nekakvu domovinu, zemlju, nekakav ideal. I onda mu veli, ali kad već to pričamo, da li si ti kad se učlanio u komuniste, razmišljao o tome da će te Stalin baciti u gulag? Evo njih sad dvojice u gulagu, ne? Fino raspravljaju o svojim ideologijama. No što su oni to prihvatili, zašto i s kojim razlogom, oba dva ispravni ljudi. Znači to ti ideologija napravi. Ona ti predstavi neki model i sad si ti njega primiš. Tako da je taj društveni inženjering manjina i većina zapravo to upravo što radi rascjep u društvu. I to je jedan jasni plan koji postoji i koji se doslovce provodi, instalira. To je zapravo jedna propagandna akcija društvenog inženjeringa. A gdje nas to vodi? Pa u transhumanistički svijet. U kolektivni entitet u kom će ljudi biti, evo gdje nas vodi, sad ću ti reći gdje nas vodi. Baš u prvom poglavlju knjige ima jedan dobar citat, ima ih puno, ali sam tog zapamtio. Njujorški fizičar, postoji jedan poznati, zove se Michio Kaku. Ja od njega imam vrlo dobre knjige, fizika budućnosti, hiperprostor i tako. I on u stvari se bavi najnovijim znanstvenim konceptima i u stvari se bavi transhumanističkim konceptima. Samo kod njega je to onako kao unutar fizike, znanosti. Zapravo sve što on to piše, ako želiš vidjeti kako će djelovati na ljude u stvarnom životu, bolje pogledaj seriju Black Mirror. Pa da to zaista vidiš kako je to u praksi. Ali što je on rekao u toj svojoj knjizi? Rekao ovako, jedno od. Veli, nas više ne zanima internet. Nas zanima BrainNet. Pazi, ovo je rekao Michio Kaku. Nek se ljudi pogledaju ko je on. Zašto nas zanima BrainNet? BrainNet je znači situacija gdje je puno ljudi mozgova spojeno na mrežu. Ta mreža je, za one koji još nisu shvatili, internet stvari. Kao što će biti gradovi i frižideri spojeni, bit će i ljudi kroz pametne maske koje su već promovirane. Zašto mi želimo BrainNet? Zato jer smatramo da kada taj BrainNet postane vrlo kompleksan, nalik neuronskoj mreži našeg mozga, da će u njemu bljeskovito nekako nastati svijest, kao što je nastala u našem mozgu. Sad kao što vidiš, ta cijela ideja u sebi sadrži drugu ideju, jer to je problem kod ovog svijeta da ga se razumije, jer uvijek neke ideje su temelj za neke druge ideje. Znači ona sadrži evolucionističku ideju da je svijest nastala nekako u mozgu i da se mi kad se rodimo tu svijest nekako nastane. Danas se već zna da kad ti razmišljaš u nematerijalnom umu, da ti se bora mozak. Znači, kad ti razmišljaš o nečem, kako ćeš putovati kroz grad, neuronske mreže za orijentaciju ti se slažu. Kada vježbaš violinu, ako je dugo vježbaš, stvaraju se zadane mreže, onda ti znaš violinu svirati nakon dugo vježbanja. Naravno, tako si uvježbale sve svoje loše navike i razmišljanja. I sad što se događa? On kaže, znači, nema veze, on je evolucionist, naravno, pripadnik materialističke paradigme, on smatra da će se zbog složenosti nastati svijest. I eto ti odgovora. Odgovor je spojiti ljude na mrežu, da onda oni budu stanice u jednom diovskom makroorganizmu. Jer kojiš neke stare tradicije, nekad davno, su govorile učitati dušu. Znači, nekad davno, mi inače danas imamo dva koncepta. Jedni smatraju da je svijest u tijelu, a drugi smatraju da je tijelo u svijesti. Ja osobno smatram da je tijelo u svijesti, zato jer kada se lupnem tu s prstom, ja tu bol osjećam u svijesti. A u mozgu je možda se pojavi impuls, a sigurno ne u prstu. Da i postoji ono više ja, kao što više ja, neka god hoćeš zvati to, ali ti osjećaš u tom nekom nematerijalnom. E sada, ako ti razmišljaš kolektivizam, zato sam rekao da je transhumanizam kolektivistički. Da, evo sad ćemo se jer BrainNet zapravo znači da ljudi, ko u Matrixu, da ljudski mozgovi su spojeni na BrainNet i tamo postaju dijelić nečeg gdje onda po njegovoj zamisli se stvori svijest. Kao što je na kraju krajeva, kad to spojimo sa Elonom Muskom i njegovim Neuralinkom, mi vidimo ljude koji su direktno žicom spojeni na internet, odnosno na BrainNet, odnosno na internet stvari, a internet stvari je budući globalni mozak.
Tako da mi tu pričamo zapravo o jednoj... ali što je zbiva? Kako veli ono grupa Hauster, skriven iza lažnih imena. Da. Tako je i ovdje to. Ti na prvoj razini vidiš ovaj društveni inženjering, misliš ja šta se događa, nešto se događa. Odeš na drugu razinu, pogledaš, čekaj malo. Tu neke društvene institucije svjetske nešto muljaju, falsificiraju, Europska unija, Svjetska zdravstvena organizacija, ovo ono. Šta je to? Korporatizam, profit, novac, dođe se do toga. Onda odeš korak dalje. A čekaj malo, kako je rekao meni jedan prijatelj, ne kužim, već imaju toliko kontrole i novca te grupacije, taj jedan mali broj ljudi. Šta još? Je dobro pitanje. Zašto? Čemu težnja prema potpunoj kontroli? Dakle, ti ne znaš o kom se radi i ni o čemu, ali možeš na temelju osobina zaključiti, na temelju ponašanja zaključiti nešto o osobinama. Znači, netko je ovisnik u potpunoj kontroli. Zašto? Aha, strah za preživljavanje. A ko bi to mogao biti? Zašto gradi kolektivni sustav? To meni cijela zemlja više izgleda kao da neko gradi tehnološki embrij. Znači, imaš pametne gradove, mreže, internet stvari, satelite i svi su u nekom cloudu i postaju stanice tog clouda. Kao da je ovo recimo neki ovaj fizički cloud, ajmo reći. Ali, tako da može čovjek ići daleko koliko god hoće u razmišljanju. To je na njemu. Naravno, sustav će pokušati spriječiti čovjeka da to radi, jer problemi što zaključci ove priče nisu baš laki za prihvatiti za mnoge ljude, jer smo mi naučeni na jednu materialističku paradigmu. Mi rijetko kada razmišljamo u stvarnom životu u smjeru mistike. Pazi, mi smo ja, a ne znamo ko je ja i nikad se to ne pitamo. Ko osjeća. Znači, jasno ti je koliko se ne bavimo time. I sad odjednom najnoviji ovi koncepti, kako i znanosti i paradigme, tako i transhumanizma, te vode u svijet koji pomalo odjednom ima neke mistične konotacije. Mislim, mistične, to je samo riječ. Ali nešto tu više nije onako kako si ti učio da jest, nego pomalo izgleda kao znanstvena fantastika. Da. A šta se može? Znači, ja mislim da bi čovjek trebao koristiti logiku i maštu, kao što sam i rekao. Logiku da jasno vidi kuda trend vodi i to na temelju kompetentnih ljudi, znanstvenika. Samo vas moram prekinuti. Još i bolje. Pošto ste pomenuli riječ trend, samo ćemo završiti ukratko s ovom temom pa ćemo onda prijeći na knjigu i sve ostalo. Pomenuli smo sad, ovo sve što smo pomenuli, mene interesuje što mislite o feminizmu. Jer postoji moja neka teorija da je feminizam zapravo ovog sad novog vala, a pošto vi nemate društvene mreže, bukvalno sve je kao neki Instagram feminizam, Insta trend, feminizam četvrtog vala. Nikad čuo, šta je to? Ali u suštini moja teorija je zapravo da je feminizam kao takav, nova era feminizma, na neki način sredstvo kapitalizma. A šta vi mislite o tome? Pa ja mislim da je feminizam sredstvo transhumanizma. Transhumanizma kako? Pa upravo na... Mislim da Pa o tom se i radi. Pazi, mi ovdje pričamo o puno suptilnim stvarima. Dakle, na prvoj liniji je sredstvo kapitalizma, ali na toj liniji će ljudi reći da su i farmaceutske industrije, cjepiva sve sredstvo kapitalizma, da se sve svodi na profit. I to je taj pogled koji je točan. Da, je to profit. Ali iza svega toga, to je ono što mnogi aktivisti koji su onako protiv korporacije, antikorporatisti, idu do ovdje, da, korporacija, ali što je iza toga? Zašto to? Koja ideologija tu negdje stoji? S čim ćeš to još spojiti? Znači, općenito sve stvari koje utječu na promjenu definicije spola i polariteta koji između njih postoje. Mi smo u stvari spolno, skoro bih rekao, na mnogi načine biološki zadani. To nije samo stvar ideje o tebi. Postojala jedna knjiga, to je nevjerojatno da bi danas knjiga takva ne mogla izići. Negdje 92. 93. izišla knjiga, zvala se Muški spol, ženski spol. Knjiga se bavila isključivo, znači to je bila znanstvena knjiga koja nije se uopće bavila niti politikom, niti filozofijom, niti idejom muškog i ženskog spola nikakvog, nego je opisivala što? Opisivala je biološke, hormonske i druge razlike između muškog i ženskog, koje ti diktiraju puno toga. Evo, ja ću sad, paziti, tu knjigu sam čitao prije 20 godina, ali daću samo radi ilustracije neki primjer, a možda sam i krivo zaboravio. Ali sjećam se recimo ovako. Recimo, kod muškaraca, ne znam, centar za emocije u jednoj polovici mozga, centar za govor u drugom. Dok kod žena se nalazi centar za emocije i govor u istom. Evo sad primjene u praktičnom životu. Muški se hoće ispričati ženski, mucne, nosi cvijeće, naš razdvojeno. Kod žena može o emocijama pričati beskonačno. Muški imaju bolji dubinski vid, žene imaju bolji širi vid. Muški kad uzme dijete, ništa na njemu ne vidi, žena vidi 1001 detalj. Što nam govori, bila je istraživanja recimo ovim kibucima židovskim, gdje su odgajali unisex ljude, opet je većina muškaraca otišla na tehničke znanosti, a većina žena u društvene znanosti. Znači, onda ljudi kažu nema dovoljno žena direktora. Ali postoji jedna stvar. Muški mozak koji je naučen na operativno djelovanje. Njemu je lako razmisliti, gledaj, imam 100 ljudi, ako želim spasiti 100, moram maknuti 10. Da li je to rat pa ćeš žrtvovati 10 u nekoj bitki ili ćeš možda otpustiti.
žene koje imaju puno veću sposobnost perceptivnosti. Ona ne vidi svijet tako. Ona vidi ovaj čovjek, on ima i ženu i djecu i obitelj, vidi ovog onog. Znači, ona sa samim svojom količinom većeg razumijevanja i osjećajnosti postaje nepodobnija da bude izvršni takav brutalni direktor. Zato vidimo da žene koje uspijevaju u takvom naumu postaju još više muški. Postaju zapravo strojevi i naravno onda ih kasnije vidimo po tečevima jer se raspadaju po šavovima i pucaju. S drugim riječima, kak se zove, ja mislim da postoji, imate još puno drugih stvari. Jedni imaju estrogen, drugi imaju testosteron i na mnoge načine ti te biološke rasporedi centara u mozgu, odnos hormona i svega ono što te definira na biološkoj osnovi, jer ovo tijelo je zapravo naš softver, ne hardware. Softver, naša svijest je u stvari hardware, to je paradoksalno jer obično mislimo da je hardware nešto tvrdo iz čega nastaje softver. Ali ovo je razmišljanje svijeta u kontekstu Matrixa ili matrice, svijest je hardware, a tijelo je software. Znači mi tu vidimo da imaju jako dobro prilagođeno komplementarno zajedničke funkcije. Baš upravo kao magnet. I kao što je cijeli svemir bipolarni, čak i ovo drvo svijeta, svemirska ova os, isto dijeli na neki način svemir na dva dijela. Znači, to je jedan model. Sad ti moraš taj model, uopće ideje, maknuti na razne načine. Znači, transnacionalna ideologija, feminizam, to je zapravo sve dio iste uloge. Ja sam recimo vidio kada u nordijskim zemljama imaš situaciju gdje su ženske potpuno emancipirane. To mi je pričao jedan snimatelj koji je tam bio. Znači on u kafiću dođe, ženske jednostavno dođu do čovjeka na šanku i pitaju ga ili za seks ili tako nešto. Ja njemu velim, šta je to, meni zvuči kao neki raj. On veli, uopće nije raj, ja sam valjda Balkanac, to mi sve bilo glupo. Ali što se zato događa? Ljudi misle da je ženskost na udaru. Je. U tom smislu da žene moraju se ugraditi u takozvani muški svijet korporatistički vojni, a one to nisu. Ba danas žene postaju vojnici. To je katastrofa. Zamisli ti kada jedna vojska zarobi muškog, a zamisli šta će biti kad zarobi žensku. A da ne pričamo da muški imaju ovakve kosti i pogodni su za nošenje tereta, a žene imaju šire jer moraju rađati. Kad nose terete, s vremenom one nikad neće moći imati djecu, zato jer dolazi do deformacija. Tu su brojni razlozi. I u isto vrijeme je muško zapravo puno više u krizi. I to sam vidio recimo u nordičkim tim zemljama. Ti jadni Norvežani, oni idu po žene u Poljsku. Po žene koje su Slavenke, koje još ima osjećaj empatije i ljubavi gdje oni mogu biti isto nešto. Šta će taj muškarac jednoj ženi koja je Superman, a pritom ona nije Superman, nego je se sustav pobrinuo da ona može uzeti spermu iz banke sperme, oplodit se, roditi dijete i onda da sustav brine za njeno dijete uvijek jer ima vrtiće u firmi, ona može raditi do 7 na večer, nema nikakvih problema. U tom kontekstu bi možda i bio. Ali ja isključivo sve promjene naravi i definicije spolova, bilo to transrodna ideologija, feminizam ili tako dalje, ih uglavnom doživljavam kao jednu transhumanističku preobrazbu definicije spola da bi dugoročno išlo prema zapravo jednom uniformnom i možda rekao bih čak industrijskoj proizvodnji ljudi. I uopće nisam baš tu vidio nekakve velike sreće da je to donijelo ljudima te njihove ideje da će se promijeniti, da će izgubiti svoju narav. Znaš, činjenica je da se feminizam i prije imao za što uhvatiti, ali se uhvatao za ono što je isto proizvod ovog. Dakle, ovo što sad gledamo, ovaj transhumanizam, nije on od sada. On zapravo je civilizacijsko pitanje već dugo i prije tehnologije. I istina je da su žene bile potlačene. Pa sjeti se što su im radili u srednjem vijeku. Dok je žena nekad davno u starim tradicijama bila matricentična, on nije vladala, ali kako bi se reklo, ona povezuje. Ona je onaj empat, ajmo reći, glavni. Dok je muški, ona ide u šumu s kopljem i ima to sve svoju ulogu. Srednji vijek i drugdje, kad su žene postale sve što je bilo baš iznimno žensko, baš po naravi, odjednom se počelo spaljivati na lomači. Svako je bio vještica zbog čega. I znači mi sad vidimo, i onda su žene bile potlačene, znači one stvarno su bile u situaciji gdje bi frajer, naš planinska društva, toljagom ti rađe tu djecu i radi što god hoćeš. Toga je definitivno bilo, ali to nije izvorno ljudski. Kad ti izvorno ljude pustiš da se razvijaju sami organski, onda će žene imati sasvim drugu ulogu. I sad da bi se ta anomalija spriječila, otišlo se u drugu krajnost. Sad se sile ljudi da u postocima bude jednako muških i ženskih direktora. Kakva to sad ima veze? Ako baš hoćeš biti pravedan i pošteni demokrat, onda nemoj unaprijed dorađivati statistike koliko će netko ići, nego svako prema svojim zaslugama i svako prema svojim sposobnostima i svako prema svojim osobinama. Kuš, jer jednostavno... Kao čovjeka, nebitno je... Evo, za početak, muški su jači fizički od ženski. Ako moramo sad svi samo vidjeti šta će se dogoditi kad će se ići boksat muški i ženski. Zato imamo mušku i žensku boksačku ligu, jel tako?
Kužiš, drugim riječima, ta ideja, kak se zove, tok... Ali što onda imamo ženski aktiv i muški aktiv u strankama i tako dalje? Pa gledaj, ja mislim da je ključna stvar prepoznati da svako od nas ima u sebi kao prvo muški i ženski princip na neki način i naravno da ga ima na drugačije načine raspoređeno. I sad pretvarat jednog u drugo ili samo poništavati jedno da bi se izduglo drugo, pazi, opet smo na razini statistika. Sjećaš se kad ste na početku rekao uprosječivanje svijeta, a onda svijet mora prema tome. Da. Sad je neko rekao imamo dva spola. Jako je neprirodno da jedan spol ima više direktora, drugi ima manje. To je ideologija. Moramo donijeti zakon da ih ima jednako. Molim vas, 50% ženski, 50% muški da budu direktori sad nadalje, inače ste vi homofobi ili ne, mrzitelji žene, kako ste ove zovute. Okay. I sad odjednom žene ih htjele, ne htjele. I šta je ženama feminizam donio? Donio mi da imaju i stare stvari i nove stvari na vratu. Nikad nisu bile više iscrpljene. Ja se slažem sa Johnom Lennonom koji je rekao woman is the nigger of the world. Ali feminizam nije put kojim će taj nigger prestati biti nigger of the world. Feminizam je baš put kojim će on biti više nigger of the world. Ja smatram da je ovaj današnji feminizam potpuni antifeminizam. Gle, kako bi se reklo, ako ti gledaš o ženskosti, činjenica je da feminizam na mnoge načine ubija ženskost. U tom smislu bi bio antifeminizam, zato jer zapravo mora, ali nije da on sad ubija ženskost jer ima nešto protiv ženskosti. I on ubija i muškost, zato jer njemu ne trebaju spolovi, njemu trebaju funkcionalne jedinke, unisex, zato jer nije više ni bitno da se stvaraju tu nekakva bića ili da se ne daj Bože odgajaju, jer u ideji transhumanističkog ideala to jest da se ljudi stvaraju nadzirano. I ti ako hoćeš cijelo ovo vrijeme gledati sadašnjost, moraš cijelo vrijeme gledati u budućnost. Jer budućnost ti se stvara sada, a već ti je proklamirana. Samo nisi ozbiljno shvatio. Nisi shvatio da neko to misli ozbiljno. Ili se mislio da se ne tiče, ne, kaj najgore čak nije ispod radara. Stvari u interpretaciji. Znači sve je vidljivo. Ništa nije skriveno. I tu se vraćamo na Herberta Georgea Wellsa, koji je 1943. napisao jednu knjigu. To je jako dobra knjiga, zapravo esej. Open Conspiracy, otvorena zavjera. Znači on je to pisao 1943. prije nego što se pričalo o teorijama zavjera. I on je tada rekao ovako. Open Conspiracy, odnosno u prijevodu otvorena urota, odnosno otvorena zavjera, se radi ovako, veli. Nije to bit u tome da se neki zakrbuljeni ljudi skupljaju oko globusa i dijele svijet kako si to nekakav fanatični tip misli, nego se radi o programiranju kulturnih i filozofskih obrazaca o tome što svijet jest. Zato je Open Conspiracy. Svijet je pred očima, ali interpretacija stvari koja ti nametnuta je drugačija. I zato ti to prihvaćaš jer imaš krivu interpretaciju. Apsolutno. To je trik. Evo samo da nekako zatvorimo tu temu feminizma pa da pređemo na nešto zanimljivije. Ja inače nisam baš u toj temi, tom se temom nisam sam ni bavio, ali koliko sam marginalno vidio... Znam da vas niko nije to pitao. Ne, ali koliko sam marginalno vidio, nimam ja mišljenje o tome. Ja sam već prije uočio razne tipove neravnoteže na tom polju i vidio sam čega je to dio, tako da... Ali razlog zašto ja smatram da je feminizam antifeminizam zapravo taj četvrti val ili treći kako god, jeste što mene to lično vrijeđa. Mene vrijeđa 8. mart, dan cvijeća, dan žena i tako dalje. Mene prosto vrijeđa što sam ja koja pritom mogu se izraziti, nezaustavljiva osoba, sam predstavljena recimo u nekom insta trendu kao neko kome treba nešto. Prosto... Ne razumijem, pa ti meni zvučiš kao ideal feminizma. Ozbiljno. Pa možeš se izraziti, pa to je kao proklamirani ideal, slobodna žena, možeš se izraziti. Ali u tom smislu ne treba više da postoji, ja sam tu. Gotovo, ja sam finalni produkt. Gle, pazi, pa naravno, to ti je stvar sve ideologije. To ti je kad te policajac zaustavi i pitate možete se legitimirati. Pa ja sam legitimacija. Evo me. Da. A ne, moraš imati kartončić sa slikom i brojem. Naravno, to je jedna ideologija koju jednostavno... I što je najzanimljivije? Na sve ideologije u povijesti, na sve ideologije, uvijek su se u velikoj mjeri hvatali mnogi neuroteženi ljudi koji su tražili nekakvo uporište izvana, nekakvo sidro, nešto za što bi se konačno mogli primiti i tu se realizirati. I onda zato otuda toliko fanatizma u svim ideologijama u povijesti, jer svaka ideologija zapravo u svojoj srži je ista. Ona ideja, između ideologije, neoliberalizma, komunizma, fašizma, nacizma, feminizma, zapravo su razlike samo u prvih 5-6 slova. Ovo drugo sve ti je zapravo model razmišljanja. Ako ti prihvatiš model razmišljanja jedan, odbacio si sve druge. That's it. Zatvorio si svoj um i doviđenja. Zato ja mislim da... A problem je u tome što se ideologije lako primaju. Jer one dolaze na privlačan način. One dolaze s nekim opravdanjem. Jer kao što sam rekao,
Postoje razlog. Evo, gledao sam naravno onaj film koji je bio američki u onom ranom vremenu feminizma u Americi. Pa je bila i ona kontrafeministička struja koja je napravila pokret, ali mi želimo biti domaćice. Pa se onda ove feministice rekla, ali ti si pravi primjer feminizma. Ti si osoba koja se realizirala, koja se bori, koja se radi, nisi domaćica. Znači, to su klimave stvari, ali kako god, činjenica jest da je na mnogo načina u društvu žena bila, pogotovo pogledamo u zadnjih 100-200 godina, vrlo često nigger of the world. Ali da li je feminizam način da se to promijeni? Dakle, da li ćeš ti morat promijeniti žensku prirodu da bi spasio ženu? Ali kako si onda spasio? A opet se dolazim na jedno pitanje. Niko se nikad ne pita što je to ženska priroda? Što je to muška priroda? Što je to čovjek? Ko sam ja? Ko ide u cloud? Niko se ništa od toga ne pita. I na kraju imaš pomodarstvo, imaš klinca od 14-15 godina koji će zbog te ideologije zauvijek si upropastiti zdravlje. Izložiti se hormonskim terapijama, nestabilnosti i ko zna kakvim još posljedicama invazivnih djelovanja na tijelo kad tijelo počne autoimune svoje odgovore davati i tako. Tako da je to sve zapravo skupa jedna, po meni, taj društveni inženjering, to sve skupa jedna katastrofa koja ljudi uopće ne vodi niti u slobodu, niti u ništa, nego ih vodi. A pritom oni koji to najviše promoviraju čak ni ne razumiju što to zapravo radi. A da li to što nemate smartphone zapravo je kao neki protest inženjeringu? Pa Što nije. uporno odbijate da budete... Pa ne, znači se, ja s obzirom da ja imam cijelu sliku u glavi. Cijelo vrijeme. Ona je meni potpuno kristalna. Ja za svaki događaj koji se dogodi imam ga u šta ugraditi. Kao prvo, držim tehnologiju na najnižoj mogućoj razini. Samo zato jer svaka uvođenje tehnologije ti na neki način uništava autonomiju tvoju vlastitu. Kao drugo, ispočetka me smetalo stvarno ekstremna količina zračenja. Primijetio sam recimo kako imam Nokia stare. Imam dvije Nokia koje koristim, koje su vrhunske. U njima imaš kalendar, SMS, poruke, sve što ti treba u životu. Događalo se recimo, kad dugo pričam na mobitel, da mi počne recimo nakon 40 minuta zvonit glava. Baš osjećam tu onako kako zvoni i čak i boli. Onda kad sam u par navrata posuđivao od ljudi, trebao sam nešto nazvao, neko mi rekao da se javi na njihove smartfonove. Onda kad sam pričao to, nakon 3 do 5 minuta sam već osjećao takvu zvonjavu kako je osjećao na Nokia nakon 45 minuta. Znači, iz početka ta količina zračenja, gledao sam na PIP kameri, na GDV kameri, kakvi se vide otisci na energetskom polju od tih stvari. Onda, s druge strane, mi je bio onako prevelik, koji je jednostavno praktično. Ovako je mali, traje 5 dana baterija i kako se zove, ništa mi drugo ne treba. Nemam namjeru stalno visiti na internetu jer uopće ja ni doma jedva, dok ja odgovorim na sve mailove, sve što moram napisati, nema šanse da gledam YouTube-ovi, sad visim po internetu, uopće mi se ne da. I s treće strane mi se to pokazalo dobrim jer kad je krenulo ove priče, pa su krenule tu kod nas HDZ i SDP kao raspravljaju o tome prije godinu i pol dana na televiziji, da se uvedu da se kroz telefone pametne prate ljudi gdje su, kad je bilo ko je zaražen, ko nije, te stvari. I kao, oko svega su se oni slagali. Samo su se naizgled svađali jer jedan rekao da moramo sve pratiti, drugi rekao ne samo one bolesne. Ali kuš. Drugim riječima, naravno da je to potpuni špijunski alat koji sluša sve što ti pričaš. Djeca ga doživljavaju kao nekog njihovog malog medu, slatkog prijatelja. A svi danas znaju da što pričaš da ti skaču reklame. Apsolutno. Prema tome, cijelo vrijeme te sluša. Ide u velike baze podataka. Sad nek mi neko objasni. Zašto bi ja to? Dakle, živio sam prije toga i kad stvoriš jednu naviku, onda ti ta navika to događa, pa odjednom imaš GPS, pa se možeš, svi ti kažu samo adresu. A ja i dalje putujem bez GPS-a, putujem pa stignem nekako, nekad se izgubim, nekad ne. Zato jer jednostavno je pametni telefon možda jedan od najjačih ulaza u svijet transhumanizma koji se dogodio. On je počeo negdje 10-11. intenzivno, kod nas 15-16 preuzeo sve. I tek kad se društvena mreža našla na smartfonu u tvom džepu, onda je postala ovo što je postala. Prije dok je ona zahtijevala da ti sjediš za kompjuterom i otvoriš Facebook pa listaš, nije više bilo fora. I ne bi bilo fora slikat, šta, nosiš kompjuter pa slikaš picu, pa onda nosiš natrag pa ovo. Tako da taj pamet, sve što ima izraz pametno ti vodi čovjeka u internet stvari. I nije pametno. Tako da iz tih razloga zdravlja, špijunaže, nepotrebnosti, autonomije. Ja recimo gledam, kad god biram bilo koju stvar, ja gledam da budem autonoman. Imam ploče ili knjige da budem autonoman. Kao što bi ja moj prijatelj rekao, ne volim čitati knjigu na plaži na tabletu jer ne volim kad mi iscuri knjiga na plaži. I takve stvari. Ne vidim zašto bi to bilo zapravo loše, to je čak i bolje. Na kraju krajeva pogledamo kako se suvremeni teroristi Al-Qaida bori protiv američkih vojnih službi koji imaju satelite koji sve čitaju.
tako da nosi papirić ovako, ko stari oni, ili ono šapnu nešto. Da. I to. Dakle, to su ti bili razlozi. Kako se to dualno krenulo? Da, zbog kojih sam iz početka bio kao, prvo se niko ne obzira, onda sam me počeli gledati kao nekakvog neandertalca, a s vremenom im je počelo biti čak i krivo, jer bi sad i oni htjeli da nisu nadzirani, ali problem je da se već previše integrirao. Ja nisam u otporu, nego jednostavno imam princip. Držim tehnologiju na najmanjem mogućem stupnju. To znači za sad ja ne mogu funkcionirati bez mobitela, bio bi glup da se ja sad durim sa strane i inatim. Svi imaju mobitel, ja se durim sa strane i inatim i ne mogu ni s kim telefonirati, ne mogu ništa napraviti, moram ići doma pričati na fiksni telefon. Ovaj mobitel će ovako je mali. Treba mu baterija 5 dana. Ima u sebi kalendar, ima kako se zove poruke, ima sve što ti zapravo treba. Čak možeš informativno si snimiti ton za nešto i tako i stane ovako u džep. Pa ja kad gledam te svoje prijatelje, svoju djecu, ovo ono, pa to je stalno, punjač, drž ga, puni, razbija se. Ima još jedna stvar, to je meni grozno. Kad su sad uveli ove za banke, kad god sam došao u banku, uzmite naš onaj M-banking. Da. Ja velim neću, nemam smartphone. Ja se pravim ludi, na što da ga stavim? Zar ste zaboravili da ima takvih ljudi, ja imam dalje naravno token. Što se događa kada ti ostaneš bez struje, a u potpunosti baterija ti se isprazni, a u međuvremenu si u potpunosti sve svoje servise prebacio na cloudove i na pametni telefon? Što se dogodi kada ti odjednom se mobitel razbije? Što se dogodi kad ti padne u more, a tebi je na njemu apsolutno sve? Od ključa za kuću do bankovnog računa do svega i nemaš drugu alternativu jer si se naučio na tu praktičnu. Ja od te druge alternative ne želim odustati, ja želim biti autonoman. I ključno pitanje budućnosti će biti autonomija, a tek ćemo vidjeti da će se ta autonomija proširiti na hranu i na druge stvari. Ali za sad se čini novo. Meni se to jednostavno nesigurno. Meni je vrlo nesigurno da ja na smartfonu u kojem baterija radi 10 sati, kog ja stalno moram puniti, da ja imam sve bitne svoje stvari, sve dokumente i banke i tako dalje. Jednostavno mi je to glupo. Glupo. To je meni autodestruktivno. A onda me ljudi gledaju, stvari, ti si u problemu, ne ja. Da, vrlo pametno, vrlo pametno. I tako. Kaže sad ovako. Kako god bilo, čvrsto sam odlučio biti ekološki neosviješten, jer kad si ekološki osviješten, tada si zapravo neosviješten. Kužite? Nego trebamo razumjeti da postoje 3 transhumanistička stupa društvene preobrazbe u smjeru transhumanizma. Jedan su ICT tehnologije, znači to je čisti ovaj hardware. Kompjuter, mobitel, da ti uopće možeš raditi pametni grad, mrežu i sve to. Drugi društveni stup važni transhumanističke transformacije društva jest, već smo rekli, transrodna ideologija, jer ide prema tome da se ukinu spolovi, da se zapravo nadzirano i genetskim inženjeringom stvaraju podobni pojedinci da bi sustav funkcionirao. Kao što vidiš, u toj ideji nema načinu ništa zlog. To je samo jedan drugačiji način razmišljanja. Samo bi ljudi trebali reći, kao one pjesme od Bareta, ja sam budućnost, da li ti se sviđam? To bi se trebali zapitati, da li ti se sviđam? I sad dolazim do treće stvari, koja je ogromna tema, kao i sve ove druge, globalno zatopljenje. Dakle, ukratko ću reći zašto sam ovo napisao. Kroz određene društvene think tankove, kao u ovom slučaju Rimski klub, promovirana krajem 60-ih ideja zaštite okoliša. Jer su oni rekli ovako, ako idemo prema kako da napravimo ujedinjavanje svijeta i sve te stvari, najbolje da čovjeka napravimo neprijateljem samim sebi, a to najbolje možemo kroz okoliš. I onda su prvo počeli govoriti tu jednu ideju zaštite okoliša koja je čovjeku jako privlačna, koji čovjek ne voli prirodu. Da. U isto vrijeme taj okoliš je stvarno bio pod napadom. Ali nismo taj napad radili ti i ja, nego korporativne strukture. Upravo ove iste koje nameću svijetu sad vlast svoju, te iste korporativne strukture su dovele do toga da sad curi radijacija u Fukushimi još uvijek dok sad pričamo. I dok ti ja moramo spremati plastične vrećice, tamo curi radijacija. Nafta u Meksičkom zaljevu i sve te stvari koje se događaju. I sad je to naravno intuitivno djelovalo, nastoje pokret. U redu. So far, so good. Ja sam bio dio toga. Negdje 88-89 sam na obrazovnom dječjem programu Hrvatskog radio sudjelovao u emisiji Eko. Kad su bili klinci, Hrvoje Hitrec je napisao roman Eko. Misli globalno djelo lokalno. To je zvučilo savršeno. Pa naravno čuvajmo prirodu. Odjednom se cijela ekologija počela svoditi na CO2. Znači sve ono što je bilo čuvaj prirodu, nemoj bacati papiriće, razmišljaj ovo. Odjednom taj CO2 postao glavni neprijatelj. I stvari se kroz CO2, kao što veli šefica Svjetskog monetarnog fonda, uvijek financijske promjene i klimatske promjene. Znači, na jedan način koji sad ne mogu odgovoriti u ovom pitanju, CO2, zapravo ideologija, postaje ideologija kojom će se kroz pametne gradove mjeriti ljudima količine energije
i na temelju toga će im se omogućavati buduća količina energije, znači novčano-energetski sustav koji se zove karbonska valuta ili karbonski novac ili ugljični novac. To u prevodu samo znači nadzor nad svom energijom i racionalizacije te iste energije uz pretpostavku da je nema dovoljno, zato jer su sve tehnologije koje bi mogle stvoriti viška po čišćenju međusobno. To znači da danas, ako si ekološki, zato sam ova igra riječi u stvari, ako si ti smatraš da si ekološki osviješten, onda to znači da si potpuno onesviješten što se tiče toga šta ti rade i šta ti se u društvu zbiva. Znaš, digitalni grad, zeleni grad, pametni dom, pametni frižider, pametna maska, koliko si potrošio energije izraženo. Pa na kraju dan danas, odite, evo nek svako ode u dućan i pogleda i kupi neku tipkovnicu. Već danas su na tipkovnica izraženo koliko je CO2 stvoreno da bi se ona proizvela. Računi u Danskoj. Kad sam na jednom predavanju pričao o tom, neki dečki su mi došli i rekli su mi, imam ti jednog prijatelja koji mi poslao, pa mogu i tebi. Računi za struju izraženi u CO2. Wow. I sad bi ja trebao biti ekološki osviješten. Ja mislim da ko je ekološki osviješten... Pa pazi ko je danas ekološki osviješten. Greta Thunberg. Znači, ti gledaš tu neku klinku koja nema pojma ni o čemu i koju promoviraju. Sad pazi ovo, ona je revolucionar. Znači, ona revolucionarno zagovara ideju koju zagovaraju sve vlade na svijetu, UN, škola i obrazovanje. Kužiš, to su ti lažni revolucionari. Evo, ona je ekološki osviještena. Hvala lijepo. Takvi ljudi ti iskreno mene podsjećaju najviše na one naciste 35. godine. Znaš, dok još fanatici totalni. Ne mogu za njih naći drugu riječ. Po modalitetu ponašanja i prije svega, ta njihova priča nema nikakve veze sa činjenicama. Ni jedne veze sa činjenicama i to da je to znanstvena tema i to sve sad, to je problem. Danas je teško prosječnom čovjeku se suočiti sa idejom da je globalno zatopljenje izmišljotina, jer ima puno podtema koje bi se trebalo tu ispričati. Što je International Panel for Climate Change, kako funkcioniraju ciklusi, što je zapravo CO2, to se može predavanje sat i pol napraviti za koje nisam siguran da imamo vremena, ali pitala si me zašto mislim da čovjek on je sviješten ko je ekološki osviješten. Ja nisam to mislio zato kao ajmo mi sad svi spaliti šume, bacat, znaš kako kaže Rama Amadeus, da se mene pita, ja bih posjekao sve šume, ona pjesma pa bi stavio... Ne to, nego se samo radi da se tu ne radi o ideologiji zaštite prirode, nego se radi o ideologiji transhumanizma koja zapravo paradoksalno želi kroz tehnosferu nadjačati biosferu. Ona ideja koja stoji iza transhumanizma je u stvari protiv prirode. Znači ja kad bi sad bio za zaštitu okoliša, u smislu CO2, ja bi zapravo bio protiv okoliša. Samo ja sam to shvatio, a neko nije. Ja sam nekako, nisam ljubitelj toliko fakata i činjenica i tako dalje. Ja sam više apstraktni tip, tako da mene je fasciniralo kad ste vi spomenuli u knjizi Juge. Kali Juga, Dvapara Juga, Tretja Juga, Satja Juga. Zašto ste spomenuli Juge? I to me jako interesovalo jer postoji ta igra brojeva. Svaka Juga je za jednu veća od prethodne. To je za 1200, ako se ne varam. Je li tako? Da. Međutim, taj broj 1200, Isus i 12 apostola, godina i 12 mjeseci, gitara i 12 tonova i onda opet ide prvi ton. Vidiš, to mi uopće nije palo na pamet. Svaka čast. Hvala. 1200 je zapravo 12. Imam čitavu tu pretpostavku. Onda 12 horoskopskih znakova i ne znam još čega 12. Jako puno tih 12 stvari. I onda sam se ja pitala, Bože, zašto je taj broj 12 toliko bitan? Sad si mi dala misliti. I onda sam se čula s jednim prijateljem koji mi je rekao njegova teorija je da je zapravo broj 3 ono što je čitava ta ideologija. Jer na kraju se to sve svede na 3 zapravo. U smislu kao 1 i 2, 3 kao čista numerologija na neki način. Tako da me samo zanimalo zašto je bitan taj broj 12 i da li je istina ono što je Tesla govorio 3, 6, 9 i tako dalje. Gle, ja stvarno ne znam zašto je bitan broj 12. Ja se nisam bavio nikad numerologijom, makar moram priznati da na neki način živim. Gledam brojke, gledam odnose, ali... Sinhronitet. Ma da, i sve to, ali recimo zašto je 3? Mislim, ti možeš te brojke, one su s jedne strane malo neegzaktne, ja ne čisto volim abstrakciju. Ja ove sve stvari... To mi je drago. Ja radim ovako. I to sam sad zato u zadnjih godini po dana napravio još i više. Znači, gledam stvari koje se zbivaju i varim iz njih formulu. I kad je kao, evo, u ovom intervju se može čuti, kad dođe do neke abstraktne formule, na razini abstrakcije, transhumanizam, onda uzem tu formulu i onda je primjenjujem na svakodnevni život oko sebe da vidim da li radi. Znači, ja ne znam zašto, znam recimo zašto je broj 3 u nekim tumačenjima osnovan broj. Zato je broj 3 osnovan da bi uopće mogla postojati stvarnost. Ako imaš jedno i imaš nešto drugo,
A da bi to jedno i drugo bilo odvojeno, između njih moraš imati prostor. I to ti je 3. Da. Ja, ono i prostor. Znači, bez 3 ne može postojati ništa. Ako je samo 2, već ne može postojati. I sad tu kreću cijela sila tih numerologije, to sve ima neke osnove. I u vedskoj numerologiji, recimo, broj 3 je Jupiter, što je zapravo Bog i Ja konzumiram ljude koji se bave astrologijom i tako dalje, pa sve to, ali ja nisam nikad išao u tu numerologiju. Meni je ona bila zanimljiva, ali mi je bila premalo egzaktna za moj ukus. Jer makar ljudi koji su nekako kritizirali rubna granična područja znanosti smatraju da se tu radi o nekim fantazmagorijama. Ja moje razmišljanje u biti vrlo matematičko, logičko i znanstveno, analogno samo u toj materiji koja je. Ova priča s jugama je nešto drugo. Dobro je pitanje zašto 1200 i opet je 12. I zašto 12. To je dobro učavanje, ali to sad u biti nema veze s tim jugama. Mislim, ima veze, ali nema veze s pričom o tim jugama. Ne znam zašto. Da. Uglavnom... Ali zanimljivo da jest. Da, to sam primijetila i samo sam htjela pitati, Bože, da li to nešto... Ne, do sad nisam ni primijetio veze između 12 i 1200. Pa to možete istražiti, recimo. Ne pada mi na pamet da ih se istražujem. Ja ne istražujem stvari. Ja samo ih promatram. Da? I one onda dolaze knjige pa čitam. Ništa ja aktivno ne idem sad tražiti. Nikad nisam. Da, ali Kali Yuga je zapravo, u kojoj smo mi trenutno, je zapravo neka vrsta kamenog doba. Ja nemam sad podatak kad se ona završava. Da li vi imate taj podatak? Ovako ću ti reći. Jako puno, kao što ako pokušaš potražiti razlike između razdoblja zodijaka, kad počinje završava lav ili kad počinje vodenjak, ti ćeš vidjeti da su te razlike nevjerojatne, da zapravo niko ne zna točno kada počinju. Neki kažu 2025. neko 12. neko 3000 ove. Rudolf Steiner ima jednu priču, astrolog ima drugu, ova ima treću. To uopće nije tako egzaktno. Naš Age of Aquarius, o čemu su se pisale pjesme. Da. Isto ti vredi za ove juge. Tijekom povijesti bilo je raznih interpretacija juga. I mnogi danas ljudi smatruju da jedna godina u jugi traje, ne znam, da su to milijunski rasponi. Međutim, ovdje interpretacija ovih juga dolazi od jednog znanstvenika iz 19. stoljeća, Jukečvara, koji je rekao nisu juge duge milijunima godina. Juge su kraće i juge se mogu povezati sa precesijom, odnosno onom situacijom gdje se zemlja vrti kao udareni zvrk i to je kao nekakav kozmički sat. Kao što imamo dnevni sat, to je ono zemlja se okrene oko svoje osi, pa imamo godinu gdje zemlja ide oko sunca, tako imamo i veliku godinu, Platonovu godinu, precesijsku godinu, koja traje 25.000 nešto godina, gdje se svih 12 zodijaka, zapravo sunce izlazi u nekom sozvježđu i onda 2160 godina izlazi u njemu i onda izlazi u nekom drugom. Onda ti je jasno koliko je to teško odrediti, jer da li sunce kad izlazi kod prve zvijezde kako ćeš odrediti pravi početak? Da li je prvi dodir te zvijezde, drugi dodir, da li sredina, teško je reći, jer to je razdoblje koje traje 2160 godina, znači i ovaj sam ulaz traje neko vrijeme. I onda je on rekao, gledajte, to su te juge koje traju kraće i zapravo faktor množenja 1200. Kali juga 1 puta 1200, 2 para juga, naravno slavenski jezik, hrvatski, kako ga se zvalo, je u biti sanskrit po mnogo toga, znači 2 para juga, 2, druga juga. Treća juga, ona se zove treća juga. Mi bismo rekli treća juga, u sanskritu se kaže treća juga. I onda, to je bilo, znači druga juga bi bila 2 puta 1200 trajanje, treća bi bila 3 puta 1200, četvrta 4 puta 1200 i onda u krug. Po tom kalendaru, znači kao što sam rekao, ima raznih interpretacija. Kali juga je trajala od 700. godine prije nove ere do 500. godine nove ere. Tu je bila najdublja točka i onda je krenula uzlazna Kali juga prema gore, novih 1200 godina i negdje oko 1700 tek smo ušli u 2 para jugu i sad idemo prema gore. I zato se ovaj transkomunistički sustav oko nas i raspada. Makar se čini da se učvršćuje, on se u stvari raspada. Jer sad imamo pod svojom vladavinom cijeli svijet, sad rekao dođite mi bliže, pa sad jednom pola svijeta neće. Tako da to je jedan u stvari kozmički kalendar i sad zašto sam ja to tu pisao? Zato jer je jedan autor dobro uočio da su po tom kozmičkom kalendaru su tijekom prošlosti ljudi mjerili razvoj ljudske svijesti. Ti su uvijek imao tu priču. Kod Grka, doba bogova, polubogova, heroja, ljudi. Zlatno doba, srebrno doba, brončano doba, željezno doba. Ne po pitanju metala koje se koriste. Kali juga, 2 para juga. I onda on se zapitao zbog čega ta precesija zodijaka, to kako se ovako zemlja vrti 25.000 godina, prema tim tradicijama, tih 25.000 godina znači su jedan ciklus gdje pada civilizacija pa raste. Svjetlo ljudske svijesti se gasi pa se budi. On je rekao zašto? Zašto bi taj zodijak to određivao? I s obzirom da nema danas znanstvenog objašnjenja, nikom nije jasno zbog čega se zemlja tako vrti, on je rekao što ako
ta vrtnja Zemlje zapravo je dio toga što cijeli sunčev sustav pleše s nekim drugim sustavom, kao dvojna zvijezda. I rekao je da je danas većina zvijezda u svemiru, 80% njih koje su otkrivene su dvojni sustavi. Znači, što ako je naša... A mi smo tako antropocentrični. Ne, ali što ako je naša zvijezda dvojni sustav? Pa da. Ali u tom slučaju sad dolazimo do nove stvari. Velim ti, za ove stvari, za analizu, ti baš trebaš granična područja tih znanja, baš ih trebaš. Na rubu Zašto bi to kruženje uopće utjecalo i na šta? I sad mi tu dolazimo do nečeg gdje mistika postaje magnetizam. Znači, rađeni su eksperimenti sa Faradayevim kavezom. To je znači jedan kavez u kojem tebe kad te stave, te izoliraju od svih zračenja izvana. Mi smo ova zračenja oko nas umočeni kao riba u vodu, niti ih ne primjećujemo. Znači, i mi smo sami elektromagnetski vodeni strojevi. I sad u Faradayevom kavezu, kad ti ugasiš sva zračenja izvana, ljudi padaju u depresije i tako dalje. Kad im pojačaš zračenja, doživljavaju, ne znam, mistično iskustvo i tako. Znači, naša stanja duševna ovise o elektromagnetskom zračenju, o moru u koje smo uronjeni, o njegovom intenzitetu. Što ako naše sunce, tako je on rekao Walter Krutenden u toj jednoj knjizi koju sam ja tu citirao, što ako naše sunce na putu kroz svemir, dok kruži s nekim drugim sustavom ovako kao neki ples da radi, što ako prolazi kroz stanja više i manje pobuđenog elektromagnetskog okoliša, periodično, a to se odražava kroz precesiju i odjednom, evo tebi odgovora zašto u nekom trenutku civilizacija pada i raste. Ovaj Krutenden je rekao kako to da su naši preci smislili i asfalt, i struju, i sve su živo izmislili i sve je išlo prema gorem. Starije građevine su bolje građene nego novije. A mi danas što god napravimo sve ide prema boljem. I onda je on dao, sad ne mogu to pričati tu previše tog ima, ali dao je broj, zato se napišu knjige, stane sve u sat i pol. Ali, kako bi se reklo, to je odgovor na pitanje zašto sam ih tu stavio. Jer mislim da postoji širi ciklusi vezani uz elektromagnetizam koji utječu na nas. Jer pazi, na kraju krajeva nova paradigma upravo ti to i govori. Naša DNK više nije samo nositelj gena, nego postaje antena koja emitira svjetlost i zvuk. Ako je antena, onda prima informacije. To znači da ti možeš tu antenu ugoditi, ono što bi se rekao, tunati, kako bi se reklo na ovom jeziku. I sad pazi, sad ti odjednom imaš gomilu novih podataka i sad da vidimo što oni govore o svijetu. A govore nešto drugo od ovog prije svijeta, u kojem nije DNK bila periodični dvodimenzionalni signal, antena koja zapravo, kao što su otkrili i Alfred Fritz Popp u Njemačkoj 70-ih i Piotr Garjaev Rus, da ona emitira fotone, da emitira svjetlost, zvuk. Da pa zato imamo aure, na primjer. Ne znam zašto ih imamo. Vjerojatno zato, ali meni zapravo i nije toliko bitno. Više, mislim, ja volim tražiti poveznice i ja osobno mislim da mi zračimo i da ta aura je proizvod toga. Ali za sad koliko se došlo je do toga da ti možeš snimiti taj zvuk s DNK, pretvori ga u svjetlost ili snimiti svjetlost, pretvoriti u zvuk pa pustiti na drugi embri pa ga promijeniti. Znači, odjednom pričamo o vibracijskoj frekvencijskoj tehnologiji. A što je u njenom središtu? Svijest. Zato jer upravo sva ta zračenja su manifestacije naših stanja koja određuju naše tijelo na isti način na koji to radi placebo ili na isti način na koji to radi epigenetika izvana, tako mi unutar našeg tijela na naše stanice dijelimo epigenetski. Zašto? Naše uvjerenje da je neka situacija opasna rezultira time da mozak kaže stanici da pošalje upute, da ona stvara one tvari koje su potrebne za opasnu situaciju, adrenalin i tako dalje. Ali ako mozak tu istu situaciju interpretira kao da nije opasna, nego da je pozitivna ili prijateljska, onda će mozak dati upute stanici da emitira serotonin ili neki hormon sreće da se ti lijepo osjećaš. Stvar je u uvjerenju unutarnjem. Ne možeš to falsificirati. Apsolutno. Znači, prema tome, ali odjednom shvatiš na što trebaš obratiti pažnju, na svoja uvjerenja o stvarima. Jer odjednom dobrota postaje tehnologija. Dobrota, jer pazi, još ako dalje proširimo priču. Danas sve više ljudi doživljava sinkronicitete. Ja prva. Ma, ti zadnja. Mnogi prije tebe. Ali što ti sinkronicitet govori? Sinkronicitet pa ja govori... mogu ispričati, pa mi vi recite. Ne moraš ti sad meni pričati, jer sinkronicitet je samo za tebe. Jung i Pauli su lijepo rekli sinkronicitet je događaj koji krši uzročno-posljedični slijed i ima, to je najvažnije, ima značenje za ono kom se događa. A šta ako ja sad ne mogu prokljuviti šta to znači? Ni ne moraš prokljuviti, o tom se radi. Tvoja uvjerenja se manifestiraju u vanjskom svijetu kao sinkroniciteti. To znači da postoji neki kanal između nas i njih. To znači da ja trebam pripaziti na svoja uvjerenja, jer u skladu sa njima, na svoje stanje unutarnje, jer ću u skladu sa njima
će mi se manifestirati stvari u takozvanom vanjskom svijetu. To nama izgleda fantastično, mi znamo da smo mi tu negdje unutra i našom kožom smo odjeljeni od vanjskog svijeta. Da. Ali ako god malo pogleda kako naša percepcija radi, doći do fantastične stvari. Da je svaki od naših ovih osjeta, ova stvarna koža, da je samo interpretacija informacije u mozgu. Ako mogu to tako nazvati. A ja bih to nazvao Matrix i svi su gledali film Matrix. Ono što je tamo prikazano tako to jest, samo je pitanje što je kad se probudiš iz Matrixa, da li se nađeš u onom i ne. Drugim riječima, u toj kategoriji tvoja uvjerenja postaju tehnologija koja ti diktira što ćeš zračiti, kakav zvuk će ti DNK puštati, kakav ćeš sinkronicitet doživljavati, u kakvom ćeš svijetu živjeti. Kužiš, na neki način je to svijet vibracijsko-frekvencijske stvarnosti u kojem je svijest primarna i ona je ta koja zapravo diktira stvari, a sve ostalo je iluzija. I mada ne izgleda kao da je iluzija, ali svako ko bi ti rekao, išao fizikalno objašnjavati ovaj stol, rekao bi idemo u sitnost, odemo u atom, tamo nema ničeg, možeš li ti to taknuti, mogu li ja to taknuti, znači materija je naša zajednička empatija, mi sućutimo isti stol. Ali to je i dalje iluzija. Pa lijepo smo to kreirali. Pa gledaj, da li je to kreirano, da li smo mi kreirali, da li kreiramo sad, ja mislim da je to sve svijet povratne sprege. Znači, nema tu sad početnog. To je ono pitanje kokoš ili jaje. Apsolutno, apsolutno. Evo nekako smo negdje pri kraju intervjua. Naravno da mi je zanimljivo kako se to traume ponavljaju na obljetnicu i tako dalje. Ne znam da li imamo vremena da to uopšte... Ja sam odjednom u vrlo kratkom razdoblju počeo sreo Nasima Harameina koji mi priča o fraktalnoj fizici, Bruce Liptona koji mi priča o fraktalnoj biologiji, Protra Garjajeva koji mi priča o fraktalnoj genetici, Matthew Crossa koji je napisao knjigu kako da fraktalnost i taj princip zlatnog reza se koristi u svakodnevnom životu, u sportu, za hranu, kako da po toj formuli zapravo ti sebi napraviš optimalno što god da radio. I pojavila se fraktalna trauma. Znači, bit fraktala je da dijeli sadrži cjelinu. I sad, ja bi najbolje savjetovao ljudima ovako. S obzirom da onaj ko će gledat ovu tvoju kaficu na internetu, je na internetu. Dobro. U tom trenutku. To znači da sve što treba napraviti je da potraži emisiju sa Angwin San Just na rubu znanosti, gdje je ta američka traumatologinja pokazala cijeli razvoj te svoje misli, gdje je ona uočavala da mnogi ljudi, njeni pacijenti, da doživljavaju znači traume i događaje nepovezane, ovo što si i sad je rekla, na nekakve... obljetnice. To je poslije tek ustanovila. Ona je prvo vidjela da samo doživljavaju nizove nesreća na iste datume. I nije bilo jasno zašto. Pregledavala njihove kartone, gledala šta se tu događa. Neki su doživljavali nesreće u auto da nisu ni vozili, nego su bili na parkiralištu. Sve dok jedna pacijentica nije rekla, pa to je lako. Ona je zapravo, znaš, kao ponekad neko usput sa strane ti otvori ideju. Rekla je, pa ovo sve što se događa, ti sudari su zapravo nagla spajanja, a ona se u stvari događaju na obljetnice naglih rastajanja. Znači, takvi sudari koji su ljudi doživljavali permanentno, te silne nesreće na određene datume, uvijek iste, su se pokazalo se događale na datume kad su bili rađeni abortusi, kad su veze se raspadale, brakovi. Znači sad je odjednom imamo nešto se odvojilo, pa se odjednom na taj datum spoji. Odjednom imaš nekakav akcija, reakcija, kao neka guma koja se rasteže. Ali priča je dublje od toga. Kad sam otišla istraživati, privuklo se pažnju neke situacije fraktalne, recimo koga se poljska vlada srušila dok je išla u posjet mjestu gdje je baš cijela poljska elita ubijena 40 godina ranije. Znači ona je vidjela da se pojavljaju, da događaje koji su razmaknuti 40 godina, kad ti povučeš njihove nazivnike, da imaju sličnost po nazivnicima. Poljska vlada, Katin, tok. Gledala jednu američku školu koja je izgrađena u gradu gdje je napravljen genocid nad Indijancima i gdje se proizvode granate i bombe generalno. I baš tamo su neki klinci napravili bombaški napad u školi i tako dalje. Ona je počela s tim ići još 70-ih, 80-ih, sad je to već gospođa fino u godinama, da bi otkrila da se tako nešto, time nečim ljudi i bave, a to je ono što ljudi zovu obiteljske konstelacije ili sistemske konstelacije. To je u biti jedna metoda koju je jedan Njemac doveo, ali u stvari on ju doveo od afričkih plemena. Zato jer ta sistemska konstelacija ima malo metafizički moment na rubu znanosti, parapsihološki, gdje odjednom čovjek koji je izabran da glumi nekome nešto, osjeća i ponaša se kao taj netko koga predstavlja, makar uopće ga ne pozna. I tako se tu stvari sinkronicitetno rješavaju. Znači, ta priča zapravo govori o tome da smo mi transgeneracijska bića upletena u puno veće sustave kroz koje nosimo svoje uvjerenje iz života u život. Znači,
Nije to, kad ljudi pričaju o karmi, misle da je to nekakav neodređeni količina radnje, pa si ti napravio loše, pa će ti se vratiti loše. Uopće ne. Najbolje bi se shvatila karma kad bi se jednostavno svaki put zamijenilo sa riječi percepcija. Znači, kad god hoćeš reći karma, samo reci percepcija. Znači, prenosim karmu iz prošlog života, prenosim percepciju iz prošlog života. To je karmički događaj, to je perceptivni događaj. Kuš, i tako dalje i tako bliže. Sad, kroz te stvari mora ih malo čovjek progutat, prožvakat, malo apsorbirati. A ne znam, stvarno, shvatio sam da te fasciniralo to što je fascinantno kod te ženske Agni San Just, ali kako bi se reklo da sad izoliramo samo taj moment, nema nekog smisla. Sad bi se neko rekao kakve to veze ima s transhumanizmom. To ima veze sa time što je jedan dio fraktalnosti biologije, fizike, društva i pokazuje da su naše obitelji društva fraktalni, a to pak ima veze s tim što postoji jedan fraktalni ustroj društva, a to znači da postoji kod svemira koji nije transhumanistički, ovaj geometrijski kocka, trokut i sad ponavljamo do beskonačnosti, nego je ono kako djeca mogu i svaki čovjek lako vidjeti. Znači, princip prirode je isto, a različito. Evo, pogledaj nas ovdje. Neki izvanzemaljac bi rekao, gle, imaju nos, oči, usta, svi su isti. A svi smo različiti. Kada bi u svijetu transhumanizma se stvorio niz onih plastičnih operacija, pogledaj si već danas ženske kad se operiraju da budu lijepe. Odjednom su sve iste. Znači, transhumanizam te vodi u svijet isto, a isto. Industrijska proizvodnja. Eto, i to je samo jedan primjer. A svijet prirode je isto, a različito. Fašizma diskursa. Za sam kraj intervjua, da nekako napravimo krug, da to ciklično nekako da damo poentu čitavom intervjuu, ja bih pitala sa svim ovim znanjem, sa svim ovim materijalnim, sa svim ovim duhovnim, šta se na kraju desilo sa ayahuaskom? Ayahuasca, San Pedro, pejotl, psilocibinske gljive. To su znači psihodelične biljke koje se tradicionalno uzimaju, uvijek su se uzimale i one na 2, 3, 4 ili 5 sati i bogain na 26 sati, ovisno o intenzitetu, ovisno o ovom, zapravo se radi ono što se obično zove ceremonija. Na toj ceremoniji, može i bez ceremonije, da se razumijemo, ali ceremonija ima nekog tu smisla. Kako se zove, ti zapravo imaš na tim stvarima nekakve onako uvide, ono što psihodelici u stvari rade, što je objašnjeno već u nekim, recimo sada institut, sveučilište John Hopkins u Americi, pa New York University, pa Australci, radi istraživanja tih psihodelika da vide zašto liječe PTSP, strah od smrti i tako. Znači, nema tu kraja, nego ti odeš na ceremoniju, to uzmeš, jer mistično iskustvo je nešto što svakom čovjeku pripada i što je zapravo osnova i esencija našeg života i mistično iskustvo na mnogo načina. I da od njega možeš doći na razne načine, kroz post, kroz molitvu, iznenada, meditaciju. Na razne načine možeš i ne moraš ili kroz psihodelik. Ili kroz osobu. Može i osoba biti psihodelija na neki način. Čovjek kad bi bio istinski mudar i prosvjetljen, onda bi svaki dan života živio kao da mu je život mistično iskustvo. I kao da život psihodelično iskustvo, što u stvari je, jer se stvara u našoj svijesti i projicira van i tako dalje. Nema velike razlike između ovog svijeta i sna po pitanju njegovog nastanka. Tako da, ništa, to je bilo jedno razdoblje od recimo 10. do 16. gdje su dolazili ceremonije, te se one se i dalje rade. Mene to uvijek zanimalo, pa sam tu i tam išao, mislim, ti nije nešto što odeš jednom pa ti to duboki dojam, pa dok ti prožvačiš, pa onda razmišljaš, pa integriraš, pa onda opet ti se dogodi da ideš, neko te pozove i slično. Kako se reklo, na kraju. To je bilo jedno razdoblje kada se to događalo, onda 16. na 17. Odjednom 17. taman mi je umrla mama, to je bilo jedno to razdoblje petogodišnjeg, jer sve u mom životu ide po 5 godina. Odjednom ta psihodelici su nekako nestali, a pojavilo se preko mog prijatelja Mihajla Pažanina pomnost, vježbanje. Sad sam 5 godina se počeo tim baviti, što je bilo vrlo zanimljivo, jer sam kroz to ustanovio da u pomnost u stvari radi isto ono, te tehnike pomnog gledanja slušanja, isto ono što psihodelik radi kada si na ceremoniji. Znači, isti je to način. A što se zbiva? Ti zapravo, tvoje ja je model interpretacije iskustva. I ti na psihodeliku svoje ja ne ukineš, nego ga vidiš kao ono što ono jest. Vidiš ga kao model interpretacije iskustva. Tebi odmah sad jasno da će te svaki problem manje uzbuđivati jer on uznemiruje tvoj ego. A tvoj ego je model interpretacije iskustva. Sad zamisli da ti sa strane gledaš neku situaciju dramatičnu, tebi sa strane ona nikad nije tako dramatična kad se dvoje svađaju. A mama i kćer uvijek na isti način reagiraju. Znaš, recimo, to je dobar primjer, uvijek te isti kažem, to su te najgore one situacije. Šta radi pomnost? Ti zapravo trebaš razviti alat svijest koji se zove svjesna pažnja, da dok recimo neko tebi nešto priča ili ti radi, ti bi naravno odmah htio reagirati. Ali umjesto da reagiraš, se uvježbaš da promotriš svoju reakciju i da na taj način proučavaš svoj vlastiti model interpretacije iskustva u real time-u. Znači ono što na psihodeliku dobiš kroz viziju, kroz neviziju, kroz, rekao bi, potpuno stvarnu situaciju,
ovdje možeš dobivati kroz praktičnu vježbu. Jer model interpretacije iskustva, mi iskustva interpretiramo nesvjesno. Na temelju navika koje su u našem umu automatske. I to je taj problem. Zato te psihodelik je dobar jer te makne s volana. Nisi ti za volanom. Dosta si štete već napravio. Ali jesi ti neki drugi, jer nas ima dva. Ima one koji probatra, koji je ja, onaj naš nematerijalni, i ima ovaj, kako bi rekao David Icke, fantomski ja. Koža, ruka, ali taj stari, taj se mijenja, taj umire, taj nije apsolutan, ovaj drugi je. I ništa, to je bilo, mislim, jedno razdoblje kasnije. I dan danas mislim da jednogodišnji čovjek bi mogao zapravo psihodelični iskustvo je vrlo ljekovito na razne načine. Ne na neki direktni, kak se ljudi misle, jer ni ne znaju šta im je problem, ne znaju šta ih muči i tako dalje, ali oni koji su osjetili zov, danas je to vrijeme. Danas psihodelici doživljavaju renesansu, istražuju se na puno mjesta u svijetu, nakon što su bili izopćeni godinama, počinju se pisati radovi koji objašnjavaju zašto oni tako dobro rade na PTSP-u, na traumama, na ljudima koji su u terminalnim fazama bolesti i tako dalje. I isto tako su dobri, ali velim, kao ono što zapravo želim reći ključno, da se ne napravi pogreška koju ljudi uvijek rade. Makrobiotičari, vegetarijanci, ljudi od svega rade fetiš. Znači, to je taj problem, sve postoje kod ljudi, sve postoje ideologija. Znači, vrlo jasna, ne znam, dobra prehrambena uputa, postaje fetiš. Neka misao, treba, ne znam, neki pokret, neka ideologija, postaje fetiš. Tako da i kod psihodelika to mnogim ljudima postaje fetiš u smislu toga da će sad biti nešto drugo, nešto egzotično ili jednostavno su toliko nestabilni pa više ne znaju koju bi drogu konzumirali, a misle da su psihodelici droga. A psihodelici nisu droga. Da, to je... Nikakva droga nisu i zapravo je život psihodelično iskustvo. Jer ako ti pogledaš paralelu, da ti kad sanjaš, tebi je sve stvarno, a tvoje fizičke reakcije straha su isto stvarne. I probudiš se i vidiš sve je bilo u tvojoj glavi. A šta je ovaj stvarni svijet? Gomila impulsa koji ulaze, koju zadana mreža mog mozga interpretira i odjednom ja doživljavam stvarnost i doživljavam u njoj i strah i uzbuđenje i nesreću. Ali ja vas moram prekinuti. Pa prekini. Mene, izvinjavam se, ali ayahuasca je toliko zanimljiva stvar da ja prosto moram vas da pitam samo u tom pravcu gdje ste bili, koje je to mjesto? Pa tu kod nas. Tu kod nas? Pa, jesi ti pala s Marsa? Ne, ali prosto interesuje. Ayahuasca ti već od 2010. Gle, prvi put kad smo išli, to su bilo na rana pionirska vremena. Još niko nije uzimao, grupica prijatelja nas se skupila. Jer u knjizi piše da ste išli negdje u Meksiko. Onoj zelenoj, dečke, jebite u skokovima. Ne piše da sam ja išao u Meksiko. Tamo ne piše ništa. To si ti pretpostavila da neki drugi spominju. Znači, što se zbiva? Po ayahuasku... Možda sam ja nešto pomiješala. Da, mnogi i po ayahuasku idu na te u Peru, ovo. Ja sam si prevelika ljenčina. Evo što se dogovorilo? Oko 10. kad se to počeo pojavljivati, 9. 10. Kako ja znam sve te ljude? Mislim, poznam ih, to je neko dio, htio sam ih sreo koji imaju taj interes, da li su izdavači, da li su predavači, da li su neki ljudi koji to zanima, moji gosti, neki prijatelji. I jedan čovjek, jedan prijatelj rekao, organizirao da dođe neki dečki koji zapravo nisu bili šamani, nego neki pripravnici, ali mi smo svi bili zeleni, da dođu. Mi smo svi skupili lovu, platili smo, ne znam koliko je bilo, a to nije bilo u profita bilo, nego koliko smo i platili je bilo da dođu ti sa kartama, da oni donesu te svoje ayahuaske, 2010. je to bilo. Išli smo, jedan prijatelj je žico kuću od prijatelja, na Kvarneru smo bili, kuća je jedna velika vila, dolje se vidio krajolik. Lijepo, došlo je 10-15 zainteresiranih ljudi iz raznih krajeva koji su usmeno dogovorili to. I tamo je bila ceremonija, petak, subotu, nedjelju, koju sam najviše zapravo opisao u detalju pre knjigi koja je još bila prije knjizi. Dečka djebite u skokovima, njeno zadnje poglavlje zapravo počinje sa tom prvom ayahuaskom. I u principu kasnije se događalo da su ljudi tu dovodili te šamane iz Južne Amerike, koji bi nekad sa sobom donijeli ayahuasku, zapravo već napitak. A s obzirom da ayahuaska ima u sebi zabranjeni zakonom DMT, sama ayahuaska nema. Onda su ljudi donosili samo ayahuasku, to je jedna lijana, koju kuhaš sa nekom biljkom koja ima DMT. A sama ayahuaska ima samo tu osobinu da poništava enzim u tvom tijelu da postane otvoren za taj DMT, makar mi DMT sami uručimo. Ti ako popiš samo ayahuasku, već ćeš imati vizije bez vanjskog DMT-a. I onda se počelo događati da su ljudi počeli mnogi komercijalno to raditi, znači ustupaju u kontakt sa nekim ljudima iz, ne znam, tamo Amazone ili Perua i onda dogovore tu ceremonije po mjesec recimo dana u Istri,
u neke komercijalne onako svrhe, ali i to jest također i pravo. Onda se rade ceremonije, kuha se ayahuasca, ljudi piju, neki dođu avanturistički, neki dođu znatiželje, neki dođu liječnice, neki moraju doći više puta. Bio sam u Sloveniji u brdima, bio sam u Beogradu u jednoj kući u brdima. To uglavnom malo su izoliranije, si čovjek izabere kuću. Bio sam u Zagrebu u nekim stanovima, bio sam, kako se zove, tako na nekim područjima. Dakle, sve se zbivalo tu. Znači, konkretno sam bio u Sloveniji, najviše u Hrvatskoj, bio sam jednom u Sloveniji, jednom u Srbiji. Kad se dogodilo, i to je to, naravno to su te ceremonije ayahuasca malo složenije. Psilocibinske gljive su lagana stvar, jeftino su za nabaviti i nisu tako invazivne, blage su, ali kvaliteta je ista. Osjećaj tog unutarnjeg ganuća koje te hvata i tog razumijevanja koje imaš je u stvari isti. A to je to kad ti konačno sjašiš sa samog sebe, da tako kažem. I tako da nisam nigdje putovao, moji prijatelji jesu. Oni su išli po 20-30 dana tamo, pili ayahuasku svaki dan, ono i sve to štima, ali meni se to jednostavno nije dalo, nije ni bilo potrebe. Osim toga, kad jednom se suočiš sa psihodelikom, on to je toliko intenzivno iskustvo da ti sad neko vrijeme trebaš to sve provariti. To ti nije droga. Ti ako psihodelik hoćeš stalno uzimati, on će ti prestati raditi. Ti na njega ne možeš, s njim se ne možeš overdozirati, na njega se ne možeš stvoriti toleranciju. On jednostavno neće raditi. Znači, on nije droga ni po jednom kriteriju. Ali onda ti razmišljaš o tim stvarima, ja stalno se tim bavim, zato svaka knjiga ima sve više tih brijačina, kompleksnih, to je sve ono, kako su mi rekli neki prijatelji, pa se ja sam rekao, zvaću se od sad umni Tarzan. Znaš ono, sa koncepta na koncept, ali nekako, svaka budala ima svoje veselje. To mene veseli. Tako da nisam nigdje išao, ali moji prijatelji jesu. I ponio sam se tog zanimljiva iskustva. Ayahuasca se u Peru točila oduvijek, ali sad u zadnje vrijeme nastaje ayahuasca turizam. Gdje sad masovno ljudi idu, pa se to naravno na neki način možda i pokvari. I te šamane prime lova, to što on bavi šamanizmom, ne znači da su produhovljeni. To je kao automehaničar. Dobar automehaničar je svakako vrijedna stvar, ali to ne znači da on sajbaba. Tako i dobar šaman je super stvar koja to će ti govoriti, ali nije on sad bog. I to što opet ljudi vole od svega raditi fetiš, pa se odjednom dive nekim šamanima i slično. I što je u redu, to su ljudi koji te stvari rade, imao sam ih u emisijama na kraju, ljude koji su, njima materijni jezik čak nije ni španjolski, nego neki tam njihov plemenski. I to je to, uglavnom nisam putovao. Ali sa ayahuaskom putuješ kako tako, puno dalje od Južne Amerike. Možda čak i bolje nego fizički, u svakom smislu. Idemo sad na blic pitanja. Možda smislenije. Ajde, blic. Blic pitanja i onda kraj. Najveći strah. A šta, ja ne mogu ponuditi blic odgovor? Evo, mogu neka reći ovako. Najveći strah. Evo, ja ću ti ovako reći. Ja sam roditelj. Dobro. Svaki čovjek koji je roditelj ima samo jedan najveći strah. Dalje ne moram pričati. Okay. Idemo dalje. Najveći neuspjeh? Ako imate neki. Pa ne, znaš kaj, sad to je problem, što je uopće kategorija uspjeha i neuspjeha. Ne možeš ti umnom Tarzanu postavljati blic pitanje. Tako je. Pa umni Tarzan hoće komplicirati. Ali s toga ima jedna stvar. Ovo su tako relativne kategorije. Yes. Neuspjeh. Čega me pitaš za neuspjeh s 14 godina, s 18, sa 20, 25, 30, 25. Po čemu ga mjeriš? Uopće ne razumijem o čem pričaš. Što ja doživljam kao neuspjeh. Da, pa to je to. Pa, skoro da se ne mogu ničeg sjetiti posebno. To je odlično. Uz šta lomite čaše u kafani? Uz koju pjesmu? Nisam ti taj tip, fakat ih ne lomim. Ne lomim. Kako se provodite? Što kad sam imao slušate? 17-18 godina, pa slušam svoje ploče. Imam 1000 ploča. Omiljena ploča? Gitara. Gledaj, ne možeš pitati čovjeka koji 2000 ploča ima koja mu je omiljena ploča. U kojem žanru, s kojeg stilova? Evo, šta znam, ploča koja mi je fetiš, recimo, uvijek bila. Drugi ili, još bolje, treći album Stray Catsa, Rent and Rave. Ali sad, da li najbolji? Meni je svakako najdraže, ja sam koliko slušao rockabilly i onda zato mi je rockabilly ostao kao nešto što mi je muzika kao da sam se vratio doma, makar u stvari, ja sad vidim da je malo lobotomična. Najbolja ploča u rockabilly su snimili Stray Catsi, a njihov najbolji album je treći album Rent and Rave i to bi možda bila najbolja ploča, makar sad naravno više ne slušam jer znam svaki ton, svaki onaj produkcijski zahvat znam na pamet koliko slušam od 14. godine u kontinuitetu. Iz Krašimira ne možemo izvući apsolutno ništa, ni kafansko, ni blic pitanja. Nisam taj tip, Evo, ja kad sam bio recimo u srednjoj školi, pa smo mi s gitarama svirali, pa se malo ufuravaš, luduješ, pa onda bude napiješ se, pa onda, znaš kad si klinac, pa vidi mene, nožem si režem ruku, ne, znaš kad si mladi lud, onda iz zezancije kao ćeš ti sebi lupit, a to je više egzibicionizam mladenački. Ja jednostavno nemam euforične zabave.
Mene ta... Nemate euforične zabave. Imam unutarnju euforiju. Ali ove vanjske euforije su mi previše iscrpljujuće. To je ono ko prije na alkoholu. Znaš, piješ, pa ti padaju inhibicije, pa si sve veseli, pa je to onaj trenutak opijanja koji je zapravo zbog čega se volimo opijati. Malo po malo se opuštaš i sve je bolje. Ali u ovom trenutku vrlo brzo granica je pređena i tebi je zlo i drugi dan ti je cijeli zlo. I to je zapravo skidanje inhibicija, nema više vremena da bi bio mamuran, da bi si štetio tako. Dok recimo ove biljke, one nemaju takvih posljedica nikakvih. Tako da jednostavno nisam ni tip od masa. Ja nikad nisam ni u kakvoj masi hodao. Wherever the crowd goes, ma nije to, nego čak i kad bi bio istomišljenik, ne mogu se... Ni ponekad mogu ja sa prijateljima gitare pa se malo zapijamo jer nam se sviđa i sve to, ali da bi sad uz nešto se lomio, trgo, jednostavno sam nije mi to narav, nije mi to karakter. Nisam rabijatan tip, što bi se rekao. Sad ću vam pokloniti jednu knjigu gdje ćete sigurno naći mjesta gdje ćete se provesti. Čekaj, nije valjda da je moram čitati? Možda ćete naći mjesta gdje ćete se provesti. Zašto baš ova knjiga? Zato što smo se čuli mailom i ja sam pročitala jednu rečenicu koja mi je onako zvonila u glavi. Piše, kako je situacija to što vi dolazite k meni, a ne ja vama, može. Ja sam se zapitala, bože, da li Bosna i Hercegovina nije prosto turistička... Dobro, mislim i nije turistička atrakcija, ali tako sam ja mislila dok nisam našla ovu knjigu i zato sam odlučila da je poklonim. Dobro. 50 top lokacija Bosne i Hercegovine. Molim? Pogledat ću je sa zanimanjem. Apsolutno. Autor je Zoran Matić, inače moj dobar prijatelj. Tako da... Hvala ti. Ali stvarno ja nisam znala za tih 50 top lokacija. Tipa za neke jesam. Ma gledaj, znaš što se radi? Mi nemamo pojma o svijetu u kojem živimo. Ja sam to vidio kad sam letio malom cestom iznad onako. Po nebu, mislim. Kako svijet izgleda? Tu je jedan grad, tu je manji grad, tu je neki još manji grad. Između njih su neke ceste. Mi po tim cestama vozimo. Između tih cesata su livade, kukci, ptice, mjesta gdje uopće niko ne kroči, možda neki lovac. Između tih gradova koje mi znamo, ti ćeš u manja mjesta, ti ćeš naći stare građevine, naćiš nevjerojatne slapove, naćiš nevjerojatne stvari kojih sigurno ima u planinskim krajevima. Mene recimo ono što mi je kod Bosne i Hercegovine uvijek bilo onak klaustrofobično, to je kad sam se vozio po onim vrhunci, onak planine i onda gradovi u gudurama. A to ti je stvar naviki krajolika. Neko je rođen u Slavoniji, njemu je onak sve ravno i to mu je lijepo. Ja kad vidim ravnicu naređe bi se ubio. Kad vidim onako nigdje kraja, nigdje brežuljka. Tako su mi recimo ovi klaustrofobični dijelovi bili onako malo klaustrofobični, ali u isto vrijeme su malo i zadivljujući. I ko zna čega sve tamo ima. Ja znam dosta svojih prijatelja koji recimo idu na nekakve turističke destinacije koje još nisu poznate, u Crnu Goru, u Hercegovinu, na nekakve slapove, rijeke. Turistička destinacija može biti velika samo 300 metara. Znaš kako obično je, ne moraš ti sad imati kilometre i kilometre amazonske džungle pa vidjeti. To su ta mjesta i ja sam siguran da ih ima užasna količina i pogotovo me zanima, općenito me zanima o Balkanu u cjelini. Pogotovo kad sam se krenuo baviti ovim megalitima i svim tim što zapravo čini cijelo ovaj, znači Jadranski bazen i šire od znači samo Balkana. Jadranski bazen pa i Apeninski poluotok pa i dio Grčke i sve to što su prije u neka davna vremena nastavali Slaveni, tad zvani Iliri, pa s vremenom se to pomalo sažimalo i dan danas je još uvijek na neki način živo i ja sam siguran da zemlja koja ima toliko planina, ona ne može biti bez vrhunskih slapova, vrhunskih jezera, vrhunskih mjesta. Samo je problem što u isto vrijeme su te brda malo i opaka i visoka, pa nije lako doći do tamo. Naš jedan Žumberak tu je krasan, ali on je visok 1000 metara. Znači 1100-200 metara nadmorske visine i to. Tako da puno ti hvala za ovu knjigu, iznenađujuće, ali zanima me jer neko treba napraviti ovo. Neko treba to skupiti na jedno mjesto, i to opasno i tako dalje. U svakom slučaju hvala ti. Krešimire, hvala vama na gostovanju. Bilo je interesantno. Mislim da je gledalcima bilo korisno. Nadam se da ste uživali u ovom mom malom projektu. Hvala što ste ga ispratili. A možda ovo i nije posljednja emisija. Ko će mene znati? Eto ga. Pa i...